tofi ua lua se lau anga i le lua se lau 5 milimita o le suavai timu ua pau mo Coromandel Peninsula lavaia. Ai ono whaatupula ia tūlanga loloa. Masui ai le iai o ia whaitu mai le lanu moli, anga i le lanu mumu. O leo ua whaasolo na whaalau i loa mai o whautuanga ma lapta ingo timunga mamafa mo au kilani. Manisi o whaitu o le atunuu, ma ua lapata iai le kampani o le Vector le ono motusia mai ai o le elitise, talu ai le malolo si tele o savili. Ua whautua i nai a ingo lo ono nofo i nofanga tūlalata le sami, ina ia tā pena i tūlanga o me mo mia, ma ia whaatūlanga se fuafuanga, mo le taimi tūla ia i se whaalawe. O lena tu ina atu nisi o tātou reporti tu sai matūlanga o lo iai le tu i titi o le numero o whaia onga ua iai le taimi nei. E peo na whamawina si lia ma le whase lau o awanoa, whaia onga maulua onga ele i whaatu muina. Ai o leo o whaali manatu o le tamaitai Minster, Erica Stanford, ele o whaapeo le nei numero whase lau 50, o le numero na ele o iai to tono potua onga. Ai o le winga tono le numero, o lo patino le i awanoa le tu mau, mani awanoa moe o lo iai to mai whaapitoa. Ta ue Stanford e whaavai taimi lava tūlanga e alia e mai ei le mata upu, e iai lava le taimi e fesuisu ia i le numero o whaia onga, ai mai se lava le amatanga le tausanga i le tele o fesu ia inga o fuafuanga a onga taitasi. Whamanino le Minster o lo onga lua le maaloe mata i tuina tūlanga ma ale o iai le tele o ngā luenga, ma vaenga o lo sa ili iai tangata ngā lulue. Ai meise le tilo ai a wala te tai mai ei manata o whaia onga mai atunu i fafo. Whaapea le tele o fuafuanga mo le whaalele ia o le nei matata. Inisio tala, wa amata nei whaamsinonga le whaitu malo o whangarei, whaasanga lea ini ali se to o lua, mase tamaita e to atasi, o lo tua ia le sawaina mo le tele o tausanga, o ni whanau se to o lua, e lalo i le se fulu lua tausanga le mātutua. I reporti ma le leti o whaavao maloa New Zealand o lo tapu o na whaalau i loa i ngoa i la tau o lo tua ia ma molia nei. Ma e whaalia o molianga e tōsu marwha e au fia le whaia ma le wha moe moe o ni manu anga o ngaonga le tino se tangata. O le leo na whaia se tamai titi. Wha o manua e wha o ngā aise a upenga ma le wha o lima i se tamai titi. Whaalia i totono le wha amsinonga tūlanga o le whasi pe wha o lima o ia tangata i whanau i le telo taimi. Le whawhangaina i lātou. Whaamalosi le momoe ai i whafo le whale au noa mani lava. Ma le tele o sawanga le whetaya i mana i whanau. E peo na tua ia le aafia ma muai o le lima o le isi tamai titi. Ina ua tuu e se tasi o tangata ma tua lona lima i le hita. Ta uai whaamtalanga o ia whanau la iti na tuu i lalo le vava ainga o le urunga lii. Ele oranga tamariki. Taluai se so o tanga whaale ainga whanau ya i la ua. Ai pese i, o le isi o tangata na nonofo whaatasi ma leo ngali i, na whaopopo atu ai fo i ana ia whainga whaarso tu la fono, o le sawa ina ma le whaileanga ino na i whanau ua afia nei. Whaamatala le lawyer Crown Lawyer Ben Bosomworth, i le whaamsinonga e peo se vai suma se whaatinonga e mafulianga i ai ia tangata, e whaatino pe awheta ia i mani whaafita uli, o le wha o lima i nai whanau iti, e au fia le fasi, whaangaino le fuspau, o so o se mea whaitino lava mala au. Ai le mea matautia ngai maofai manatu, o le tia ia ia tangata o whanau i lumo se tasio la, ale oranga tamariki i kaitaia, ma le whaamatalanga le tamaitai ua lava lea, o se manatu o whaalia mai ai lo lato le fia tausia o ia tamaiti. Whamawina e ala i le loia o lo tutu lai mo i lato o lo tua ia ma molia nei, lo lato te ena ai o molianga. O lo whaawau pēr le whaamsinonga ma o lo ulau manu ia. Le awai o sui o le oranga tamariki a mōni mau le nei mata upu e au fia ai manai whanau ua a fia. Mai tala mulmuli ua patipatia ma whaul whaleina ma le fia tangata anua o tara ma pito nu la latane. Le mawai e le whaitua se tasio au nanga tāua. E peo na tatala loa i ai o se au nanga whale soifua mano loina. Po o se clinic e whaatautaia mo le luas fulfai tu la mo le fitu o aso. O lea au nanga e tali atu lea ini ngase po o mai o lo o mo mia vavele fesoswani matonga fitinga. Whaamanino se tasi leo o fuafuanga. O le a fesoswani tele le i le tautu o mama ina ai o le tūlanga vevesi ma le toa tele a ngai atu le whale mai o mera moa
O leona winga o le ama whai o nā ngā i le tō tele i lea whale mai po clinic i Otara e au noa ma le taua ngā i Middlemore Hospital. Ai mai se lava i lātou o lo o whaanati nati o na fia maua o ni tonga fitinga. I reporte ma le PMN na amata whaatino mai o na whaanga solo o ngā luenga mo le nei whale mai tuma oti i le asos fumale iwo Januari. Ma o se taimi mua lea ua whai ai lea au nanga whaapea i le Watford Road Clinic. Whamanino mai foe le whaatono lea au nanga Dr. Siva Kumar o se fuafanga ua lewa o na whaatalitali ai li tō tele ma o se mea ua lewa o na tatau o na whai. Whaalia foe fo mai o le tele o ngase anga i atu i Middlemore mo mai e pe o le fulu manisi e whaitau i tū la o whaatalitali pea mo se taimi wa ai e le fo mai. Mai ua lava i na toe anga i le fale i le umi o le taimi e whaatali ai. Tā ua e mawhai o na anga i atu tangata e au noma le vili atu i tonu e whaatonu se taimi. Whaapea foe o na maua le avanoa mo i lātou e le i resitala i lea whaale mai. Mai e le suia lava le tau tu sa lava po le ale taimi e susua tuwai le mai. Tato telefona ua tu whaatasia ma ui nā te lau Radio Samoa mo lau whaafonga anga whaaftai whaafonga mai tau whaasofu. Ua nā o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tau tuaina o e ilangu ngana fitu aso le vai aso. Sauri! Atama isila
Setali ya te ya o io fi fata si per me ilo uniana fi amawa besema futanga anale Over Samoa, waule ne yo kasputialu, awal suia ngila waule kio. Eva mai ina se fudu lima iva kolu. Amor, Radio Samoa, Vevela a. Tilo eteleo sauai Lau fua rosae Le fua vero vetae Le fua ua ui moto Ae le matalai Oi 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 Ile rei malaya Leo ti fa forse il la lola Oi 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 il rei malaya Leo ti fa forse il la lola
tae tilo tilo, petele o sauai. Oi, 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 ille nei malaya, leo ti fa forse ille la lolangi. Solo ile la lola ki atoa o alta mafana ole abefu awai lo aita Adusabo awafa eta iwa marie o wa marie malo Walefa apito manu se fasito tautu awa matalasi Alo yo faiva etu atupea italo sana Tautu adama ole ikoe tele ile amama Tautu adama ole ikoe tele ile amama
Tatu timana na umalava ia sa ole awalai whaatino ai le toi whaonga i nau ni la pisi toi whaonga. Manatua, o tanga pepa i ila, ka tuni whangu te o ata ma laptops tuai. E le tia i ina i le la pisi toi whaonga ina. Whaatino le toi whaonga ina o la pisi. Toi whaonga i le awala sao. O le nā ua iau 5. Tanga i ana i le Auckland Council Recyclable Items. Tāmaki Turuki, All Together, Auckland. Got something unusual to get rid of? E-waste or a hazardous or random item? Don't just chuck it in the bin. Find out where it goes at aucklandcouncil.govt.nz/where it goes. Tāmaki Turuki, All Together, Auckland. Amo. Na ole atu na te si
la fia me uma ai aluia o e toe a soleana o se uma lole tau tai o levasa a tonu lava e toe ai sei si faina. E puna mai pea ia Samoa le fia vai le fia facciasi ia se. Thank you very much. Lau maso ama o lau chai kosi sili le manongi lau ti fai moana lau utai mane le fili o tama sa o se ili upolu sa vai ma apolima auale ai se voila o te tawina talu ai lugu whaavalea i la upenina o roho susulu mai i le motu o tutu ila Sewi oe la umana mea se itau mai ea oe ai e se isi awani o ita lava watasi tula ile logi tama fau o io le pule va soa o mea uma e malucia e na lofa lo jaola fa perfumi Valentine of fire, I'm so strong. Take it away, Jesus. Pleasure of someone new to the Tamworth Country Music Festival. You may have heard of him, Mr. Cowboy, or Sam. You may know him, and he's joining us right here in the studio. Good morning, how are you? Talofa everyone, and I'm very good and exciting. Excellent. To be here. Well, we're excited to have you here.
say easy I want it. Oh, Peter, love what I see. To lie, Tama, oh, io le pule fa so, oh me uma, e malutia, e lo fa, lo diavola, fa per fuori, ma le io fa. So songa fa per voi ma le tele o fa so songa fa per voi ma le tele o fa so songa. There are moments in my life when it's hard to carry on. When I think about our mother and all the loved ones that are gone, friends and close relations somewhere on the other side, they've passed on to forever, but the love will never die. Sometimes this tired world starts bringing my heart down, but you've gotta bear the cross if you wanna wear a crown. I often get impatient as Father time keeps dragging on. I've waited through the darkness, now I'm ready for the dawn. Ready for the dawn. I wanna see heaven where the faithful carry on. I wanna see heaven, oh Lord. I wanna see heaven where the pain of sin is gone. I wanna see heaven, oh Lord. I wanna see heaven. As I read the morning paper, I'm reminded once again that we're surrounded by evil, of a world that's dead in sin. But the only sane conclusion that my crazy mind can reach is to set my heart on heaven and to live the things I preach. So I'm living every moment as if each one was my last. Put my treasure where my heart is and forget about the past. But if Jesus comes tomorrow, I'll be ready to depart. As He leads me to my mansion, I'll be following my heart. Heaven, where the faithful carry on. I wanna see heaven, oh Lord. I wanna see heaven
Aloha, we're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. Ole langi, olo olo umoni, oyai le oli oli. Yerusalema, Yerusalema. Ole tawi, lena. Ona olona lofa
fotopule le faiva o tama se ama mana loina ia tau mafa se imoli moli ai le whawhetai i le atua lo tato matai ina ua mala au mira Maria avea matina o le Mesia o le mala au na ia talia na toa i le anganga paia Tumu e ile kalasia Ua manuia o e whawhine uma Le tama whanau ia te oe Maria e le tina o le atua Mana tua mai lau whanau uma La mea i matou mai le leanga I ona pone i se o i le iuna Ole angelu na fetana iatu Ia Maria o fau tane Maria e so ia e te fefe Ua lo faina o e le atua Auta foi o le ato oe Ma e whanau ina o se tamatale E te whaingo ai ai Yesu O ia o le aro le siri siri ese Maria
Talofa lava o le si'u fofonga le nei o Samoa le Radio Samoa. Taking pictures of us in the water on the count of 1.5. Smile, say cheese. They taking pictures. They taking pictures of us in the water on the count of 1.5. Smile, say cheese. Hey. The Pacific is drowning, affecting hundreds of thousands. The government's counting. Coastal erosion, gotta move houses. Floods and droughts, we spiraling downwards. Sea level rising, now you can't hide. You can see the fear in their eyes. It's a crisis. Forget about change, our heart change the climate. Or we all submerged when the high tide hits. Modern day man want, need, find, take, make, great. Look at us now, feel fake on the spouts. They false with their vows and they lying to the face. Protect my child while you eat your cake. Greed over grace, good reason to hate. But I mean what you say, or we on a race. Something's in the air, there's something in the air. Something's in the water, more than Pacific, people prepare. Something's in the air, there's something in the air. Something's in the water, more than Pacific, people prepare. Flick out the wrist, they sign. promissory notes for the 1.5 and diplomacy. Politicians, they talk. Numbers don't lie. Future generations like under your word, under your word, under your word. 30 million square kilometers of our blue Pacific. Birthing, birthing, birthing. Breathing, breathing, breathing. Being, being. The sea just below our nose, inhaling water, inhaling water, inhaling water. We're leading the charge for our own self-rescue. Weather patterns changing, harvest times too. When the sun shines through, people become terrestrial. Weather patterns changing, harvest times too. Probably see more cyclones, more typhoons, more seawalls, seashores might move. Cannibal-induced climate, climate-induced cannibalism. This ain't no experiment in a test tube. Global warming's a war, strap up and step two. It affects your brethren you stand next to. We're leading the charge for our own self-rescue. We're leading the charge for our own self-rescue. Moana is mine, Moana is me. My home is the ocean, I'm part of the sea. But the land that I need is starting to retreat. It ain't hard to believe, check the charts and you'll see. Something's in the air, there's something in the air. Won't be long till the land's all gone. My place, my village, my father, my home. Let's go. Something's in the air, there's something in the air. Outside feeling that hot tide slow. Where they all gon' go, where the sea level grow. Oh. Something's in the air, there's something in the air. Won't be long till the land's all gone. My place, my village, my father, my home. Let's go. Something's in the air, there's something in the air. Outside feeling that hot tide slow. Where they all gon' go, where the sea level grow. Oh. Flick out the wrist, they sign. Negotiated for the text 1.5 and international law. Politicians, they talk. Numbers don't lie. Future generations like under your word, under your word, under your word. They're taking pictures of us in the water. They're taking pictures of us in the water. Without us, there is no memory of the beginning, middle, or the end. There is nothing. There is nothing. There is nothing.
us in the water. On the count of 1.5, smile, say cheese. I saw her once at the CC for celebration. I asked, but what are you people? No, but if I land Malulu, I ever only po. One from Samoa, Manaya Petino Pae. I saw her once at the CC for celebration. I asked, but what are you people? No, but if I land Malulu, I ever only po. Tene Samoa, Tene Leana, Ovaleta, Ono Saia, Etapsila Tama, Patali Morea Tata. Uya Sumena Wina, Alofa Ilatoya Ina, Talanoa, Paalele Owa Uosenika. Samoa, Muatia Sisi, Iote Fakilana, Emilisi. Broken English, Malapa, Samoa, Esilipe, ignore. Apea Lava, Uosa Chili, Sama, Talanoa. Tene Samoa, Tene Leana, Ovaleta, Ono Saia, Etapsila Tama, Atali Morea Tapsala. Uya sumena wina, alofa ilatoya ina. Kalanoa, palele oa uosenika. Fatalo fatu lau whaafonga le nei tu la o le aso, alo mai o tātou telefone un whaiona tu whaatasia ma awinatu e lau Radio Samoa. O lo molo mawina pea le awhia o North Island i timunga mamafa, ma lo iai pea whaamtelanga mwhautuanga mai le wa ai tau, i le whaatatele nai o winga lo wao le tau, i le anga i mai o pea mao le ea whaasolo mai i saute mō New Zealand. Whamanino mai le whetaya i peo Northland ma timunga mamafa, ma ono le tele o nei a whianga e pei foi o na pangati ai i lo longa te tele
O lea ua ngai ai Northland e whaatulanga se polo a inga o whaalawe tu whaafuasei, mo le tu malo o whangarei. Ua whautuaina malo sia ia sue le vaenga o pui nga whaaloto i whale, le New Zealand Civil Defence, tangata nuu o lea i tu malo, ina ia tāpina pena masa uni mōti munga te tele, e ono o mai i le aso tofi. Ua vavalo le ofiso le va ai tau e o atu lava le masina le awhai o suawai timu o le apa i to tono le na o le lua ngai le tolu o aso. Whamawina e ono o atu le taia o le aso tofi ua lua se lau ngai le lua se lau 5 milimita o le suawai timu ua mo Coromandel Peninsula la vaia. Ai ono whaatupula ia tūlanga lolo wā. Masui ai le iai o ia whaitu mai le lanu moli hanga i le lanu mumu. O leo wha solo o na whaalau i loa mai o whautuanga ma lapta ingo timunga mamafa mo au kilani. Manisi o whaito o le atunuu, ma walapata iai e le kampani o le vekta leo no motusia mai ai o le elitise, talu ai le malolo si tele o savili. Ua whautua i nai a ingo lo no nofo i nofanga tūlalata le sami, ina ia tāpena pena i tūlanga o me mo mia, ma ia whaatūlanga se fuafuanga, mo le taimi tūla i ai se whaalawe lawe. O lena tu ina atu nisi o tātou reporti e tu sai ma tu langa o lo iai le tu i titi o le numero o whaia onga ua iai le taimi nei. E peo na whamawina si lia ma le whase lau o awanoa, whaia onga ma ulua onga ele i whaatu muina. Ai o leo o whaali manatu o le tamaitai min star, Erica Stanford, ele o whaapeo le nei numero whase lau 50, o le numero na ele o iai to tono potua onga. Ai o le winga tono le numero, o lo patino le i awanoa le tu mau, mani awanoa mo e o lo iai to mai wha pitoa. Ta ue Stanford e wha awai taimi lava tu langa alia e mai ai le mata upu, e iai lava le taimi e fesuisu ia i le numero o whaia onga, ai mai se lava le amatanga le tausanga, i le tele o fesu ia inga o fuafuanga a onga taitasi. Whamanino le minsta o lo onga lua le maa loe mata i tuina tu langa maa ale o iai le tele o ngā luenga, ma vaenga o lo sa ili iai tangata ngā lulue, ai meise le tilo ai a wala te tai mai ei manato whaia o ngā mai atunu i whafo. Whaapea le tele o fuafuanga mo le whaalele ia o le nei matata. Inisio tala, wa amata nei whaamsinonga le whaitu malo o whangarei, whaasanga lea ini ali i se to o lua, mase tamaita e to atasi, o lo tua ie le sawaina mo le tele o tausanga, o ni whanau se to o lua, e lalo i le se fulu lua tausanga le mātutua. I reporti ma le leti o whaavao maloa New Zealand o lo tapu o na whaalau i loa i ngoa i la tau o lo tua ia ma molia nei. Ma e whaalia o molianga e tōsu marwha e au fia i le whaia ma le wha moe moe o ni manu anga o ngaonga le tino se tangata. O le leo na whaia se tamai titi. Wha o manua e wha o ngā ai se a upenga ma le wha o lima i se tamai titi. Whaalia i te tono le wha amsinonga tu langa o le fasi pe wha o lima o ia tangata i whanau i le telo o taimi. Le whawhangaina i lātou. Whaamalosi le momoe ai i whafo le whale au noa mani lava. Ma le tele o sawanga le whetaya i mana i whanau. E peo na tua ia lea awhia ma muai o le lima o le isi tamai titi. Ina ua tuu e se tasi o tangata ma tua lona lima i le hita. Ta ua i whaamtalanga o ia whanau la iti na tuu i lalo le vava ainga o le urunga li. Ele oranga tamariki. Ta luai se so o tanga whaale ainga whanau ia i la ua. Ai pese i, o le isi o tangata na nonofa whaatasi ma leo ngali i, na whaopopo atu ai fo i ana ia whainga whaarso tu la fono, o le sawa ina ma le whaileanga ino nai whanau ua awhia nei. Whaamatala i le lawyer Crown Lawyer Ben Bosomworth, i le whaamsinonga e peo se vai suma se whaatinonga e mafuli anga i ai ia tangata, e whaatino pe awheta ia i mani whaafita uli, o le wha o lima i nai whanau iti, e au fia le fasi, whaangaino le fuspau, o so o se mea whaitino lava mala au. Ai le mea matautia ngai ma o whai manatu, o le tia ia ia tangata o whanau i lumo se tasi o la, ale oranga tamariki i kaitaia. Ma le whaamatalanga le tamaitai ua lava lea, o se manatu o whaalia mai ai lo lato le fia tausia o ia tamaiti. Whamawina e ala i le loia o lo tutulai mo i lato o lo tua ia ma molia nei, lo lato te ena ai o molianga. O lo wha au pēr whaamsinonga ma o lo ulau manu ia. Le awai o sui o le oranga tamariki e mōni mau le nei mata upu e au fia ai manai whanau ua fia. Mai tala mulmuli ua patipatia ma wha ulfaleina ma le fia tangata anu o tara ma pito nu la latane. Le mawai e le wha aitua se tasio au nanga tāua
E pe ona tatala loa ia o se au nanga whare soifua maloloina. Po o se clinic e whaatautaia mo le luas fulfai tu la mo le fitu o aso. O lea au nanga e tali atu lea ini ngase po o mai o lo o mo mia vavele fesoswani matonga fitinga. Whaamanino se tasi lea o fuafuanga o le a fesoswani tele le i le tautu o mama ina ai o le tūlanga vevesi ma le toa tele a nga i atu le whale mai o mera moa. O leona winga o le ama whai o na nga i le toa tele i lea whale mai po o clinic i o Tara e au noa ma le taua nga i Mero Moa Hospital. Ai mai se lava i la tau o lo o whaanati nati o na fia maua o ni tonga fitinga. I reporte ma le PMN na a mata whaatino mai o na whaanga solo o ngā luenga mo le nei whale mai tunga oti i le asos fuma le iwo Januari. Ma o se taimi mua lea ua whai ai lea au nanga whaapea i le Watford Road Clinic. Whamanino mai foe le whaatono lea au nanga Dr. Siva Kumar o se fuafanga ua lewa o na whaatalitali ai le toa tele ma o se mea ua lewa o na tatau o na whai. Whaalia foe e fo mai o le tele o ngase anga i atu i Mero Moa mo mai e pe o le fulu manisi e whaitau i tū la o whaatalitali pea mo se taime wa ai e le fo mai. Mai wai lava ina toe anga i le whale i le umi o le taime e whaatali ai. Ta ua e mawhai o na anga i atu tangata e au noma le vili atu i to tonu e whaatonu se taime. Whaapea foe o na maua le awa no mo i latou e le i resitala i lea whale mai. Mai e le suia lava le tau tu sa lava po le ale taime e susua tuwai le mai. Tato telefona o tu whaatasia ma wina atu e lau Radio Samoa mo lau whaafonga anga whaaftai whaafonga mai tau whaasai fua. Hey, hey! Radio Samoa Tasili mai batolu Amo Radio Samoa Tasili mai batolu Amo Whaapeo na puniti o le la Wawa o le langi O le timu fo i e le muta O fitilo na muenga Wa tofai malo i mata Fitilo fa i solo Wa le taua i lona loto So e sauia o le vainu lea e te tau mawhaina Papu mai e le pauno Le whaamalu lea ua e laina Ia whaamali e ina Pau o se mea ua au mawaina Whaalango mai I lo utau au e te mapua Le nganga fifia mo le nganga whaaftai mo le whaanoalo o te whaatalofa mo whalofa i a te oe. I le nei fo i vaenga o le amatalia ma le whaawawina o le tautua a le si ufonga o Samoa. Le Radio Samoa sfululima i vatolu ambo i Aukilani. I le o ngā tutolu ngā le mu o le neiva yaso. Le aso lulu, aso lua sfulma le tasi. O le masino mua o le nei fo i tau sanga fo Januari, lua fe luas fulma le ono. Malo le ono sai, malo fo i le lava papale. Ia wa u tau panic fo i mwhapio. Sole, o feo iai le ri i lea. Ia. Ai ai mea ta mua lama. Sa nga iai. Ina ia mawhaiuna whaasau ina fo ia... le sei fua o sistangata ta uana na o wala aunga i le taimi ma le taimi ua le o ngatasi e le futia ma le umbele ai whaafitai i le atua i lona anga le lei ma lana pule whaasoa i le soifua ma le ola le afo ua tātou toe whiloa i a iluma o le nu ua tātou laulua fesila wha i iluma o le alofa o le atua ai le o tua o le nu. Awa o tua o le nu. E ta tanu o i tangata. Wa uma lana ngā ruenga i le larolangi nei. Tātou te le fia wheiloa ila i tua o le nu.
Ai tātou whailoa I luma le nuu I le ava tuli ma le ava whata. Whaftai le tua I lo wanga le lei. Sa o whala le lei. E mea ua e whaia. Whawhitai te umalo. Ia. Malo a fua ai lao ua maua. Sula le lofa ma le ang le lei o le tua. Ia. Whawawai le tautua I pei o na amata mai le tai au. I le toa wha I asu manu. Ia po o le ftelenga fo I a fonga mua. Francis Ioane. Se I tau mai le ftelenga I a tia. Ia le ua tātou whino ai. Male nganga fia male nganga whaftai. Ina ua. Maua le soifua lau le lei o le mamalu le atunu. Ia male manosi fo I le au unda nei. Ua tātou toi whino ai ai. Ia mawhisila whai whapenei. Ia. Ta oto atu pa ia I sa mawhainga o le atunu. Ue le ngafa tau ni maina. I se upu o le a tau o savea. Ai ai le tali tonunga, wa mai o no momoli la palapa o malo. Ma ua fusio fo I le fau o malo. Ia po ai lava na momolia talo sanga o le tai au. Ia po la uso ha whaife au la uo whaife au. Ia e ti sone ngafa. Ia po ai fo sisi au na le tua. Sa ia whaia, ma o sia le taulanga I le tai au na le la. Whaile na mo I tātou. Tātou te mamoli whaatasi ai levi inga I le atua. Ona o ana mea alofa. Sili mo oe ma uneima I tātou uma. A ole mea alofa sili lava. Ole wavenga na te whaia e wha moe ai oi le po. Ai toi whangu ma whaatei a te oe I le tai au. Foringa I le atua. Le ala seisi wavenga sili atu nai lo ole na. Faala ia te oe ma e maleifua mai ai whanunga le lei. Ma le soifua manuia. Ma vai a kua keke o kaba I vai. Ia ma blink ma ia o lau mata. A o lai te mana vanava. O le ola le atua ma le manava le atua. Ia le dala ia. Po fia la kau ke ulava vale iai. Ia o tātou loa la vale I unga le soifuanga nei. Ia le nala whawhitai ai le alofa ma le anga le lei o le atua. Ona o le ola ma le malosi. Ia, ta oto atu, pa ia ma mamalu wha le malo. Pa ia fo I ma mamalu wha le anganu. Ia, ai ia ma walunga ma matua le tuu. Ia te outou le au whainga luenga tu tofi le atua. O feoi o le tala le lei ma feoi o le langi. Le pai si no le tala le lei ma lautou ngā luenga. O lo outou tala wha uto ai. Ma whapena foi o no outou. Le mawai se toa fi le mu. Ona o le tau asuasuina o le ipuvai o le ola. Ao ma le po. E nuu matafa e fi o le lalolangi. Ma lo fai o le faiva. O faiva pa ia na, o faiva o le a inga sa le vi. Ta ua tele lautou ngā venga, ia ma lautou whanau no ngā manu I le tua, a wā se manu ia o Samoa. E le ngata I Samoa I o tātou lau whanua mele ele, I le atunu pele, a e so o se Samoa. O whea le tafa le lalulangi, o whea le tulangi, ma le o ngā lalulangi, Olo o e kifangi ai. Ia tunu mamau. Ia wanopia iai mati na e lava. Lau a inga o lau ngā luenga. Ia ma whaatino ai. Lau sao ia Samoa. Ma lau lava ainga. Ai tau malele. Susu ele wha malama. Ma tilo atu. I lau a inga mauta ngata. Ia ma whaatino ai leo le tautua. Ai tau malele. Da utele na vaenga. Whatalofa whapitoa. I le mamalu o le atunu o lo o asia I tātou le rei vai teimi. Ia mai lātou no mai aile I whaia le kilisi masi o lea o umar kilisi masi ma le tausanga fau. A o la o le a overstay ai lava le nei teimi ato. A o wha manatu I ate oe.
Ia, ma le fautuanga. Nei atau sa vea le ulua ia li pesta se yuli. Muri talo le ua fai atu ia te oe. Ma ilo tus falau. Awa o oilis tangata leo le a whao popo. I le wha whainga tā o le whinaunga o lo whai nei. Ina ia tātou mauai ia le meo le free visa po le emergency visa. Pe a whaiwa e le usius tai. E te alu stamp ma whailo application. O lea. O le 24 months multiple visa. Po le 2 year multiple visa. E wale ilo ali ili po le ala le vea kou ke manga ngā o iai. Ia e tātou tālia lupe o maunu ma tātou whanau no manu pea. Ina ia tafa le whina ngalo o New Zealand malana whai ngā malo. Ia mai se foi. Bo tāpena foi le tātou whai ngā malo. From government to government. E ma whai ai o na whai ne whiutanga inga. Mo toi sila foi i New Zealand lātou. I le teu unga o lātou tu la whono o whemalanga inga. The overall review of the New Zealand Immigration Act, especially when it comes to deal with Samoa and the Pacific Island region. Awa, ele se me tātou te mana na o tuai, I whaamanuanga nei. Ai tau solo musa ia I tātou. Le tātou a mio valea ma le pā a ma le leusius tai le tūla whono, sori pala le tūla whono. Ua mana mai le tolu aso e te sauai I le maliu, le aso whanau, o aso whapitoa, o aso e tū whaatasi ai a inga. Aia, uma koe soria koe malisi kolsfulu aso, koe luaku malisi kolsfulu aso, la lan mea la tupu. O le a e solo I New Zealand nei. Me mafua mai le manau tele. Ioi. Me ole manau tele ona e ta whao ai lea ma e waewa lea lau whao malu. Ai le o yo sa tangata anu o lea tunu nei. E ke overstaya a ea. Ia sa o le tala le tintitifo le nalea whetai ai. Mai e guys. Check your passport. Ea. Wa ai pua umo waso. Ia, usi style tu la fono. Alofa isi usa matua whawhine o le atunu o lae tau mawhai mai a lātou applications. Fio mai fo I lātou I whalawe o lātou wainga. A le tātou te tawhili sa wā I ai. I le awanoa. Ona le maua I lea le awanoa. Mō tangatoma. Do you think that's fair? It is totally unfair and unjust. Yeah. Alofa. I le awanoa. E te tau ona maua e leis tangata malisio uso a tangata. Watalo whala I ate oe, le overstay le nā wa amata ona o I ai. A vea tala I ha, ali ato sa vea matala e lui tau I lo mafo fau. Ia pā I lo mua unu, ka e lo mua unu, whamai aepe, ia sa ole I ato. O oe, e pa u iai ne sa mala. A le wha le vela. E tutu I oe le whao. Ai pa u solo I le sa mala I ulu o isi tangata. What does that mean? You're the culprit, and now you are determining the outcome of how these other people will have the opportunity to travel to New Zealand because of you and who you are. Te li whalongo, te li usustai, te manao, e te manao whapito I li teimi e te taama te whaoa I nei. Ia e whaaleanga I le awanoa mō listangata. E sao pese, e sao. Ve me alisi ngungunga, e tao. Ia le na, e tao. Watalofa, I ta mam tina matua, na iau pa angamana iau pele ia. Pele tō tino le I atou sevea. O tua asin sina o le atanu, wha mui moe o lo manuia oe, mai au te wha tamala. O le teimine nei, ia. O lea lava e mawhanawhana.
o le tau mawhanawhana, a le whanawela, le wotau fo awa i nei ai. I suinga o le tala o le tau. E se ale tala o le tau wanafi, e se fo ile li poti mai ale au wa ai tau, ai o mai i le so. Ua fesui sui ia le lanu o le tau, pe o le fe e fo ile le, e fesui sui i lona lanu. Ia le mea lana, o tātou le lopo ai sa o tātou talitonu, ia i pe a mai le tala o le tau. Fe mai ole a timu le tai au, e mana mai fo le tai au, o kai le mātango fio le sulu o le la. O e vole le uli ai ko ulu lo makimu. E o atu le fiafi wangi whatau tau, le angi le matanga. Ia le lau a mai nei a tātou tala pe o na au mai i ata oe, ma le o nanga le tautua ale ta mai tai a Asia Hooch. Big warning for climate change for Auckland, Coromandel, and other regions of New Zealand. E lana nai fa mai, wawai fa lei, ese le talo le tau le teimile nei, e le ngā te lunga au kilani nei, ia malisi fo ino wanga na le Coromandel, le masani na ngā i ei tā whaonga me vanga, si o atu i tā ranga, ia fa pena fo i le lapata ia, vai ko ngomori makanki, kerosene lamps, lanterns, there is quite a lot of regions suffering from electricity shortage, outage. Tau la ona tātou no fauta i e mea lana, e hawa ia mori wila, ma ai mori matangi, tama fo i a pele, el tise, a walewa na e tā pena i ai. Nā, o le lo wawa i tune i le tūranga leo le. O le umatua o aso malolo, ma fōringa mai watula lata i le a ewa onga. O le wawa i tune, e whaia si tō tele, o le numera o a onga, o le a le aini whaia onga. There will be a shortage of teacher in many schools throughout different regions of the country. Talo whai. Wa watu wa ia whaia onga, ma watu wa lava. Ai wa o isi whaia onga e o e kau apu. Ma o i ngā ruenga whawai teimi fo i lea i New Zealand lava la tau ia. Ona, mana tua fo i le la tau sanga. Tangata i e siri o na polonga i le mata upu lea. I le tau mawhainga e whaia la tau protest and petitions. Solo te te e ono le maali di i le tūlanga whale tonu o la tau tongi. Tangata whainga ruenga i ale malo. O whaia onga, whaatasi ai mai la tau, o li imata mai tai tausi soi fua. Tausi mai pas. O ai ole a tua i ai, ia le tōtele o le atanu, ua mai se o maota ngase ngase. Ma whale o tangata mātua. Pe a whai e whai titi o le whai numera lea. O na leise se tui fi alwe whai se ngal bunga whapea. I le lua se fuluta la, i le itula. O le salary and wages review le nā o le tausanga le se ima vai atu nei. Le masani no tō whafonga iei o mātala noa atu ai. Ma se tasi fo i o tua fine. E iai i te tonu o le uni e tangata whainga luenga. Ia whapea fo i ma le uni a tangata o lo o ngā lurue. E le ngata o ni fo mai o ni tausi mai pasi. Whapea fo i whaia onga. Ma e ngā lulue i le uni a le au insinia. Ma e ngā lulue i le ala. Tā ua tele le vaenga le nā. Mō le no fosila fia e le atunu. Ona se mai leo le whatalofa. Ia tau tau au samatua whawhine. E lunga le api o whauringa. Ia whapea fo i o le tātou YouTube channel. Our Facebook page, ia maisi fo I fola, and other social media platforms that people use to get in touch with us.
from all over the world. Ta ua ia o le maua ai o le avanoa. Ia, o le whatalofa le da ia te oi po whela le tafo le lulangi o lo e maua mo iai. Lunga o le upenga te whailangi, lunga o le tātou Facebook page, lunga o le tātou YouTube channel. Please, press the like button, share our program, and subscribe to it. And also, please don't forget to leave me a comment. I love reading your comments. Leo mama e tufo i le ua. A matamai, whaafetai a mosa. A lola sa i fumanuia. Ia, whapea fo i alofa. Tiai, ta alofa lava. Watching you from where? O Evo, lave, valu o na wha. Ia, whapea fo i tamai ta i o Marietta P. O Kapeli Mikaele. Ta alofa sa vea. O fele te... fa mai papa I puleia. Oi, so le kalo fai. Ia, malo le fa malosi. O te mai tai o Evo, o lofa, o I leisi leo wama e tu ewa amata monanga I mai, o taba, TUB lua ono fitu. Ta lofa tu fa mai. Ale ma kui eva kui I manu rewa. Ia le lei malo le. Ma futa mai vaftai le o le sunga ia Rosalia la fonga. Talofa Rosalia. Watching you from Alaska, Seville. Yeah. Talofa tu tatu ainga malava. O lo o mai mo mai. I le stete o Alaska. O maalo taisau talofa li maalo le soifomanuia. O le sunga ia maulolo tali ai. Ia, whape o whele, whamai. Olo o mai mō mai I a whenga. Mai, le ataua. Ma nui alawa le tau I a whenga nei. Ia, aloha whaftai. O Sheila Papali, mai talofa champion. Maria tele le tātou por kalame nei aso. O le tamaitai o Seina Tinae. Seville watching you from Vancouver, Washington, D.C. or Washington State. Talo five, alo soifun via. Ole tomitai o Rachel, talo for Rachel. Lole soifua, faftaile mafuta mai. Simona tavita tauti. Na yo usune. Olo mai mo mai na Tacoma, Seattle, Washington. Talo for lava malo soifun via. Moelo manuia o tau ma le tātou ai ngā toa, the Tauti family. Ia, ele ngā tai New Zealand nei, whapea nā fo I Australia, Hawaii, ma Amerika. O leu so ia tamata anoa, malo ta anoa, malo so I manuia, so le molu sau vau pasene, talo lava malo le so I manuia. Ia, Toa Brown, talo lava malo so I o New Laititi, Angie Ngawa. Ia tasi nei tangata I te tia iao. E o maia I lunga o le teimi lawe pa o le tātou le pese. Ia o le nafa ua mata nā ngai I mai iai. O ilea, o yes, valu fitu. Talo lava malo so I mnuia. Watching you from California. Ia, lapea fo I Malia Urungia, watching you from Nevada, Las Vegas. Patolo Fingota, watching you Seville from Melbourne, Bomambarine, Victoria. Oh, tako kilifu yuto malo faftai. Ya le mafuta mai. O Siunga, tarofari Siunga. O Atoe, le fayo. O Lauli Mali Malena, Mamea. Talofai malo so we are watching you Seville from Melbourne, Australia. Lesina Tomasi, ia whapea fo ia o Miti, talofa Miti Soli watching you from Palmdale, California in the United States. Ia lelei, o la tātou wo. E whai asi tele o tātou mata upu. Ole a ngai ia le whasoa le nei aso. Ia, ai whatalo whatu mo le nganga whanalo. A whai o iei nisi o sui o le malo
o lo anga I mai, ia, po o ni whanotanga, ni tā whaonga, nisi o le mamalu o le atunu, e awhi ai, ia, masui mamalu o le malo. La kou o mai la le lifa kwa a maka le whong. Ma a mata tau rumanga o ngā ruenga, ua fuafua ina mo le nei tausanga. Ia, wha moe e sa o ma wha maoni le mea nana e sa oi ma whailau wha anoi o. A wailoa ma le whong whakalai o te whatu. O le ta ai nei le si whaipule lea, ma le si whaipule lea. Ia ai te lo, e popo to fo I o whaipule whaia la tō ki whinga. Wha mai o lai o mai vai le whau mai, ai le lo. I se ale mea le size tip I fo I le kama marik. Ia na. And whatever you're doing, I wish you well, and I want to welcome you to the Voice of Samoa, Radio Samoa 1593 AM, and I hope that you will be safe and enjoy your time while you're on holiday here in Aukilang. Ia, whatalo whapi tōra mana nei. Ia tātou uso, matua whawhine, lea tunu atoa, pa anga ale Radio Samoa. Le nā ua tau tofo ma whawhawhonga iai. I le tātou wala leo fau le nā ua. Le ala la fau, le wale si fau whaasala lau le nā ua iai. Ale Radio Samoa ia pia, FM 106.1. O le whamota si o ono tesi ma le tas. O le si a tātou whara. Wale si whasa laulina e le FM frequency. Alula ia le siaki tasi o ono whamo. Ia, o le ki lia lato. Whatalo whatuai. I le pa ia mawalunga o le tātou tunu. O I lava o lo o whalangolongo ki le leiti o landa ta vale. Ia po feo fe ta'aloloa I ai ma malanga solo le atunu. A o lo o la ai le leiti o le nā. Le siu whonga o Samoa ia pia. Ma le atunu uatua. A talo whātu le I atau o savea I ate oe. Ia, whapea fui le ave tā vale I ma le pāsese ma le supokako. Vai, I le mamao le mea wā ailo kiu kilo ko I a ki oe na ina. Patalofa I le taxi stand I vaitele a le sunga ia kota ma le whaleo. Le sunga ia mau hunt. Ia whapea fwoi le mamalu o afta wale umo lo whafonga mai ina. E mana ia lo taonga e tao mai po o ilingo le taxi stand na. Ia na o whatalofa tuwaile ia tau. Le si taxi stand langa ua masani I tele le whalongolongo mai. O lo o tu tonu lawa I luma o le gate fwoi lea. A le lau mua o kolisi o Samoa I vai vase. Tui tea whafsanga I le leifale o lolna I ai, le taxi stand le na o lo I ai. Ia, wapea fo ia le whaitu toa u a mea le na. E tatala matapuni e te uru fale ai, I lau whanua me ele o lau mua o le kolisi o Samoa. Nai latu e te poto ai te fo I mai u tau autulo ma fofa. Aisea, ma lo siro o waku e ngofo e fafo ma aingi u ole. Ole ele ai le alu tono e le vasanga. Ia le na. Sio Peter, talo falava lo to fine Fortino, Josefa, lo fatu tatu tama, na fionga ia masoe. Tauli Josefa, ia fa perfo I tui mavalunga Josefa. Ia, ma le toa tele o le tātou ainga. Le teine o Erolini, le tamo fo leni, ma le uso ia mai singano. O tau whafonga mai I le mea o tupu. I le toa tele o le loto. O le tātou sui whaipule. Le sunga le papali I tele. Motua puaa heni a fereti papali. Nea na malo mai nei le tofi o le tu malo ina ua tau vai o le sui tūto tas
ua momoli ele vaenga ma le nuu ma le itumalo. Li ma fai pule, momoli sa o lama. I a ao le sunga lauli le mali atoa. Ia po le fionga fo i le pale mia filifilia. Ale no fai atu ena. Ma le a songa fua. Ua soli ai ia tapu ma le tula fono fai ngā pānota maona te unga le lua afe lua sifulu a sifulu maliva. Ele ma fai. Ona nga i se fai pule i se wha malu o sesi. Vaenga wha upwhai. Ele ma fai e no kolosi le whaloa pe a maea. Ia se fai ngā pānota tele. Ia ai e moi fōle ata. Ua e fi halu ili spito. Wa soli ele tu la fono. Crossing the floor is violation of the amendment. Electoral Act 2019. So what you do is say goodbye and resign from Parliament. Ona ala ia lea. Ona ala ia lea. E so e po rea se paki e ke a fo i te au na matau tua iai. Nea la ua whatino. Ua wha mawai alo ia. Le sunga i le motu a pua a papali i tele. Ma whai atu i lona i tū malo. O le ale me tau na whai. Whai mai le i tū malo. I le pa i a inga o mawaenga. Ma tofinga na whai a. E le fionga i le tupu i a fonti. Le mai talo whai. O e le pule. Mai singano. Ma le i tū malo. Tātou wō, e mo mori le tātou tama whasau i o i le malo, o i nāe whai mai ei tonu, o le atunu ule nei. Nena, wapoto le mate, a whetei le tō whā, ma le wha tō whā la inga, ma le wha utau tanga, a inga ma tapa au, ma le whale sala whai. Ai maise le a inga o mā vainga. Tālo whai to funga mo masoe, a pia foi le fitalenga i a whao, ma le ainga sa whao. Te tele ma sau ma le malu lo tātou ai. A la lea, o le saele nā o whai ngā mea, o le aunga le nā o aute, o le toa foi le nā o le loto ma le fatu. And I'm telling you this, lau sunga, motua puaa, le papali tele, Heni Afeleti Papali. You will be in the House of Members of Parliament for a very, very, very long time. Autelo fo i o le asina i loula wau e a veo se toi ina matua lana tō whai te tonu o le mauta leo. O oila e vavi tele lau whainga malanga. E te alu watu lava. Wa iai se whaamurianga, ua whaatali mai mo oe, mai o te lewa valo. Ua tanga i ma whaafafonga ma sila le fionga le li pāne mia. Ua whaafafonga le mauta ma Samoa poto i ona tūlanga mau pue. I tawhai fio le lalulangi. I le tō whā lea ua e mori mai i le mauta. Pato e sau neida. Ai a le tō whā mapo lea ua e whafola i tono le mauta. Ai whaalongolongo i eile au tamai manki fuia na e tulau whafonga le tunu. Le au fia popoto ma le au fia tama le nā iai. Ai matua le i la fia. Fau se launga, ma fofola se fola sanga, e tau au whai ai le mamalu o Samoa, mai loa ai o ni tangata o a oina. Nā le fia mai ai luma mi fia kama ma fia keinge. Fia se fulu tau sanga ma pa inga o iai tu tonu. Ua mai tau mea le tunu. Ia e whapena fo ia le a tau o sa vea. You know, that is the difference right there. E se a upo e o mai tala roa mai e pe o ni tamaiti.
Ma le ngangana pe o le ngangana lea o ngā whate ta I volo le kindergarten. Ma le tō whā lea au mai nei le isi au ngā tūpulanga. Lea o se e mai ma sa sao I le mauta. Wa o tau au maia sunga pali. Lai mai se whate ta inga tā ua ma le lei I to tonu le mauta. Ma o le mea fo le nā wa lei o na mativa le tō whā mativa. I le utu nā wānganga le tunu. Aisea. Ele lea le loto ona sau I lea o upu mata ngā lapa. Wa fo I wale o toi tu ua ia le tua. Ma musu ia ele nganga pa ia ni upu le lei a vatu. E momoli mai ai se whea. Ala na whai ale tala le. Sau noanga le fionga. Ele fonga fitalai le aso ne nafi. Ele taimina ia aoa o ina ai le tū. Le tai le tū ngai. Tua matua tele sole. Tua ie matua tele. Awa le ie manatu. O le umi ona e iai. Ma le umi ona e whai o se mea. Ma e pule se mea. O na e manatu ai leo e poto tele ma e malamalama I se mea. Ma upu fo I lea e te tautala mai ai ma e whaso mai ai. E alo ni upu e mawele file mu. Ma tausi ai le vale lei. O upu mai ia. O upu a satani. Mai o le mea fo I lea. O le tuai ngana ia whaati a polo le te tautala mai ai. E reo ni upo le atau sa vea upuna, o e matamata ma whaitau. Lea pena o whai atu. Ua maitau mea le atau o sa vea. Ma ua li liu fo e le atau o sa vea. Ina ia ma whai o na wha mara malama, ma maioa, ma pena, ma tos. Ina ia vali ai ma vavane atu ai le ano fale whai ngofie. O winga upu ia na sao noa ma malele iai le fionga I le fongftalai. E ala, ele maali, awa e te nofo e te whalongo atu. Se o kawhia li uroi ai upu. Wa kawhia li uroi o iai alas tanga te whia ula le taupule utale no atu ai. Lelei e tilo ma toi whalongo. Matatalo I le tua lofangia le tua. Le anga lava, le mea lofa, a le tua e tau o tele ia Samoa o lana ngangana. O lana whaatupu ngangana. O lana vao ngangana. Ma lana utu ngā vānganga. Me umai e ole I le tua lofa mai. Vai to ina matutu o siri anga nai. O le nuu. O le au fue no loa, ma le au fue sina. O le au to o uli ia. O siri anga na. O iai. E au mai ma siling ia. Le lātou tō whāma le lātou whāmia. Wala le nā. Mele palafu. Mana tu e ola ia pia. Ia na o le tupe e atua iai. Ma le vi inga. Ma le whaasau siri. O mea nai leo ni mea lo whale atua. O mea nā e o tangata e sa ili mai. E whapipi mai a I lato. O mea lo whale atua leo te whatua nei. O launga ngana wa ale ai se ngana le atunu nei. E le ai se file mu. E ta ape fo I le du. Le anga o tātou. E tala noa I le ngana o le tofi na mai le tua. Tātou te le tala noa I ngana a meola. Se nganga fia I te au I le so.
nei le taia. Ia, o mātou fo i le call mai. Ia, mo le tua fafine, pele. Le fionga, ia tau ili teo, papali, Marilyn. Ai sau malisi call matau tia la. Na o whalonga tua pe au te. It sounds familiar to me. The voice sounds familiar to me. It sounds a brotherly, friendly voice. And I heard this voice before. Fatu se woitalo fai. Mai le ataua. So via mo se ava no te whailua iai. O whai atu talo whai. O lea lau te wawa ia. Tu le ngol tangata le saurungo le telefoni. O pila. Fatu pila. Happy New Year. Wha mai se o tui. Tui le epa. No se pele tui le epa. Whaafetai. Li o sua. A talo whātu ma le nganga whālualo. Fia nga sili ia te au. Ile nei fo i tai au. Ua mawhai o na tātou e whailua ai. Ma pai atu, ma opo atu, ma fusi atu. Ia te oe whapena fo i lau fusi mai. Ma songi atu. Se manua te sola tate le whailua ai. Taru mai le tausanga e lua fes furma le whaa. Sa e wala ulia ia o mamalanga atu. Ina ua amata ai lau ngāruenga. Matatala ai. Le tautua ale si ufafonga o le tai au fau. Si ufafonga o tai au fau. I nai Long Beach i California. I le malo tele o Amerika. Ale ngang fifia le nā. Opo atu. I le tino ola ma le malosi. Fōringa la le lei. Ia matala lava e, maalie le whalongo, wa maasani e ia tā upu. Ai le luafe suma le whāne nā. I le luafe lua se fulu maleono. Ia le nā, wa se fulu mon tupu tausanga o le tautua. Lau sunga tu le epa, atu le alo o le mali e toa. Le usoli i fo i malo i tū vai. Whaftai le tua, alo maua lo soifua. Whaftai le lo tutele ma le toa, o lo o whatino ai pēne ngā luenga. Na sila fia le lei e le tua. Tā penanga nā mai le lua fesful ma le wha. Ena ia whātū le le tio lea ma le ala leo lea. Siu fonga le tai au fau i Long Beach i California. Aisea, na tātou iloa e ai le tai au le a whaa au ngāi na ai e le atua. Ina ua mai o na ia ta pena mai nista ngata e tai le malo i leisi se fulu tau sanga o lumanai. Vi ia lava o e le atua. Sa tātou tilo ma vava ai ma mau i mea na tā pena mai e le atua. I le nāwai tau. A la le ua ve i tātou. Oni mea whai ngā ruenga. O so tātou to mai manianga vaa whātau vaa. Ua whao ngai le atua e tau ala mai. I le sunga le lauli e le mali atua. O le tai fo ina ta pena e le atua. Ai sau e whao ngā. Lo tātou whātau waa, marati na e iai upenga ta whailangi, ma au wala o whāsalaunga, e mo mori e le Savali, i tolu inga e fio le rangi, e alala ma papa au ai Samoa. Ina ia whaalongo iai, ma whaafofonga Samoa, e iai suinga, o mea te tele o le au o mai, e o lava, i le whaato i la loina, o le malo tu le epa, ma le hero pipi. Ioi, mea nā sa valo ia. O ai tama, na valo ia mea nā,
o tama mea, o tama vale. Afo I nau o mana whailo, e lau mai le lai tu e tu lai pama le la tau vaenga. Tangata o le ao mai e te tai le malo. O tama vale. O tama mea. Male leilo, e ngalo ia lato. Nga whainen tangata e tu e teletonu il tu spaya. E whaalia ne fina ngalo ma le tō wha le atua. E whaaleo mai e tama vale. Tangata le yo seao. Ai le mea lo wha le atua. Ma le tāpenanga le atua. Ese sila fo ya Solomona i. Ia o ngā fo Solomona ra koui. Le tupu o Solomona. Ia o ngā fo ngai. Ai sau sitai o na mātua, sau sitai I le atua, le Iova o au. Nana iai le mana onga le naitas. Ai se ao na la yo le mana o Solomona I le poto. Wambio le anga le nu o le atua. Wa ula vale ma pa a mio, ma me fai. Ele nu o le atua. Nenga te me fai a o upu e la lafo. O ngā yo inga. Nala le nā le au mai. E le atua I le poto. E a Solomona. Le tupu. Ina ia mawhai ona ia whaia whai unga o whaamsinonga. O mea matautia e whaia e le nu o le atua. Se folo minute le fa ala tatou mo e tā le pese le fa mai le si vaenga lia o lo o mai le tatou nu e pule ona I se la fai e le motu tele I se la fai ma le afio anga o salonga le sai fo iso tango le atau pule longa ia fa pe fo I tamauli le toto, le male tolo ta mauli. Fale fia ma le fale se la fai. Ia, fa pe foi, le itu wala. O le male lenga le mali. O kaua mamalaeta, mamalae fatue. O le lau mua la valea, o sa le la loma. La wafio ngai tapa au. Apea le fale fia le fale salafai o kui ai le paia
Radio Samoa. Taslima ivatol Amo. Darling, yeah. Le lofa fa baoni. Bafutanga yo leot. Yo. Sumolo o rei o bise rosa ka fa bele bele. Ronga wako bise la awe ka fele fele. Au se is fo se fa ba no wa ka ba lebe. Ba fo fo wako ya o suma se wa kekele. Ore asa ba le fai mai lo ore aka fe wa. Mau mau ko isi au la wasa mo mai e fa ba. Asa ya o fa le pa mo fe fai foi ba ko pasi. Ai fe ke ore au fele le fa ai vai le lang. Darling, so I love my way to feel my eye. Show your love to me, ta'umai. Baby, fa'ali mai. Le mafutana le satafai. Ma'ole pelele natamai. Baby, fa'ali mai. E paulo I makaori ke yo na ngai pala sifo te parapala. Lelo fai la mai mai ai suo ba fo ku yo fu ni o pe so sama tala. Se fa di mai mani ya ko ba nu wa loi mata. Vie ma ko be ya fai be le nge yo langa fe mo wa I ba wo sama tala. Ai na le lo fo se ka di ba mu pe be le I lo banganga. Fa wa ya wo oi la be le hani I lo banganga. Darling, so I love my way to feel my eye. Show your love to me, ta'umai. Baby, fa'ali mai. Le mafutana le satafai. Ma'ole pelele natamai. Baby, fa'ali mai. Darling, baby, you're the only one who's there for me. When no one cared, you're the only one who cared for me. You picked me up and held me down and helped me keep my sanity. I know
Tangata sumana tu O mafofonga Fia faalia tu Nei mea uma Totonu ya usunga Tangma fai e fai atu O ulangona Fa'awhitai atu O iloa ua mautino Malo uanganga Mana tua pe ao malanga Sunga Te umau I tailo fatu Tava mamau Mana tua maya u Tu unga mau E fa'avava Ia le nā whawhiawhianga sui whiwhiloi o le auli o le asolulu. Ia whapea fo I ma le tūla lata I le manawa o ngā luenga. O le ua ono binu te ua te aile tu lai wha. A boi o lo maruia oe. O a lava fo I tiute ma faiva alo Filipa. Na ala whai ai le tunu ui le tai au nei. Ia ai maise fo I o le alo seu o Samoa. I ona tiute mo na faiva masani o tofi ai I le aso ma le aso. Ai toi whatalofa e le li whatonu. Ia, le sunga ia tu le epa, whawhitai li o sua. Mai I le polakalame o le tai au fau. Le siufofonga le tai au fau. Ia whapea fo I le uso ia pili ma le whalitua, pila. Ia whapea fo ia le fionga. Ia tā whea mali I Samft. Ia, ele ngata I lea. O le sunga ia tupai machera. Tā whea mali I Samft. Atalo whātu malolo so I fumanuia. Whaftai mo le whaaloalo māwalunga. I le nei fo I aho o uli. Ina ua tātou whailoa I ma whasila whai. I le langi e mamā. Ia ma whawhailoa I fo I le whaatonu o le tātou polakalame. Le whaatonu ia sua. Ia, ma le tai au fau, le siu fonga le tai au fau. Whatalo whawhapitoa. E le fionga ia le ota tui vai singano morona. After yuso, mo le whilo inga fo I le nei tai au. Ia, alo whangia le tua. O hafu o fuanga. Alu alu mamao. Ia, o whengai ma lau wa fionga le li whaatonu. E lau sunga tui le epa. A o le I toe ta liu, leuto.
Ia moli e fo i o walo whaanga i lau pele ma lau mana mea. Le whale tua ia soli. Ia whapea fo i le no whaalo ma le ai ngā lii. Ia ma whanau a whanau o lo o wha muli mai. Ia ma tāpua i mai i lau whai ngā malanga. O se langona fifia le nā ma le nganga whaftai. O le telo teimi, o te wawai e tofoi. Ia olo o mawhai o na mafuta mai. Ia ma whamanuia mai foi. Ia le sunga ia tuile epa. Ia ma la tofoi au whai ngā ruenga olo o wa aia. Le ala leo ma le ala ata. O le TV Samoa i San Diego. A talo fatu ba lole o sa i foi tiu te mawhaiva. Ia e maise foi o le ngā ruenga nei o lo o tātou. Tu fatasi e bo moli le to fa le malo ya mai se ya ole le mautono o le to telo le vaenga le lai tu ale memoni o te tau ona sila Samoa ile nai tu va yo mai tato nuti bea fatasi ele to ia sisi fialu o se bea ele o fa ia di tonu ma fa soa mo le filofi lima le yai tau mafa le atulu o e tau wala mai, iana anava tau. Ma wha amurianga ia o wai i le sunga la uli al mali atoa. Ia, sau tau whafonga iai, mai manatu e o iai se tala i le uli le nei. Pei ona ta ua i se tasi fo i manisi malu o le malo. Sa whatu tua ina ia lato ngā ruenga mo lato tiu te whai. Ia, e li alo i se ata o se la au. Ai, o la u fautuanga lea, i le whaafonga mai a lea tanu. Ona o le ta ua, i le saunoanga le fionga le li i pāle mia. E le teimi o le a wha leo mai ai, suafa o li i malu o le malo e to lua ia sinia, ua wha malo lo nei, mai o la tiute. Ona o le masalomia, inisi o vaenga whape o lo liki ai i tua. Ia whamatalanga e winga, i ngā ruenga, fua ma mao maos wha inga leo. E sa ili ai i la tau, o lo tango fia le aisa, matu lei le aisa, nā koti ma fuala au whaasaina. Le ala lea o lo usoso atu Samoa. Toa fi malie pēr le tai. Ia ona o le tali tununga. Ia sei longa lava e wha mai ia tau alumanga o ia suenga. Ia ona whato ai lo aila ia leo le mea sao. But let the course of justice take its call and its process. Let's do follow what the process is, and then we'll see what will be the outcome at the end of the day. Wai ni o tātou whaia ni tua inga. Ia a o lo alo foi ia lewa senga leo malmatanga alwenga. Ina ia sueina au ili mamauti no leo mataupu. Ia pe au mai ele whamsi. Nonga se whai unga o le mea le nā. So, everyone is presumed innocent until proven guilty in the court of law. Ia, lena, auna e tō tele tangata ea fia hai. Ia masotanga vāvāna lata. Ia ai tātou te le oso, i le oso a popa. Se i vai atu le whaafonga le tunu. Ia ma tātou whai ni tua inga. E au noa ma le whaamaunia. Ai se tu upea, e whai le ala o le ami o tolu masuenga. Ia wala na u tau lo uma, o e lunga upenga ta whai langi. Ua angi mai le matangi ma au mai suafa. Ma so tanga ma pi tanga. Ia, ai, peo na au avatu ai, ma le nganga whaaloalo. Ia se i longa ua tātou mauti noa le lei, ma uma na whaia ni suenga, ma ni wha maoninga, ma whaia ni mōrianga. Ia ma au mai ai, ia le tūlanga o le whai ungo, ia suenga, tāua. Ia, e le ngata lai lea, whatalofa whapitoa i le uso. Jimmy Bird, talofa Jimmy Bird, ia ai ua toi fo i mai lau whai ngā malanga.
Le afa mai, mata tu te ada tu South Peninsula. Te liu mai le whainga malanga le whai unga o le nei fo I vaiaso. Ia, hei se teimi o na mamoli atu fo I leo le vai o le ola. Au te whawhitai. Sa e malanga ma ave lau pusa vai o le ola. Le nā ua e toi fo I mai malmanuia. O lo tu mau le anga le lei ma le lofa le atua I te oe. Whapea fo I le whale tua. Le no whaalo ma le ai ngā li. Ia maise, o lo mua tala, o lo manuia na iu tau ai ngai Brisbane, Ausitania. Tonga tuli moe, ta lava malo le soifu manuia, whaftai le mafuta mai le auranga Sophia Daly. Ia po Sophia Daly. Pe mai ia mai tua unutoa. Ta lava le ataua, o lo mātou mata atu I Alaska. On Alaska in Texas, the United States. Talo fai malo le soi fo mundia. Fa talo fa pitoa lava il ali imalu o le malo le li fita satini sinia Lieutenant Sergeant lei ataua tau ili Haseni Rohala Lavea. Ya male falitua. Ya cable ia e mase fo I le tamai ta I le afafine pele ia whapale mata o le alofa a o asia tu fo I lo tātou tina matua I Samoa. Ia whamumoe o lea se teimi ua fuafuaina e toi taliu ai le whainga malanga anga le atu le atua. O le tamaitai o tina ngā wan po ngā wuna. Yeah, fatalo fatu. Watching you surveil from the cold coast in Australia. Yeah, fapefo ilome tuitama. Talo falava malol soifuman. We are please share our program so that our other friends and fans and families can understand exactly what's happening in Samoa, here in Australia, New Zealand, and the Pacific region. Famaia le tala Erolini vai fali ko mori fang yes elise se le mele na wa tatu te le do mantua o le u matawa matua to ulu lava timunga ile neifo I a woli o le solulu o te fiata tai Samoa langa e mana tua le taimi na tula I mai le fa tua I le tua Samoa o tas ile lua afe lua se fulu maletas na matua I vevesi le larolangi o Samoa o mafaufaunga matua inga na whai le whainga malo ina ua whātua atu la mai le whātua tua I le atua Samoa o tas e winga I le mata upu o le vaalele ua ngau ma le vaalele na au mai e tula e pamali HRPP ia po whea o Brisbane na tuai ai te I ua tula I mai le whainga malo. Fou, ma o siaki, nei loai, o le vaalele. Ele o se vaalele la o pasese. O le meo le vaalele la o ai uta. Ele pasia fo I la, ia pepa o le vainga, o le leisene, e mawhai o na whai. Au mai. Ole matuate le ole aitala. Let me take you back a little bit to the memory lane to refresh your memory of what exactly happened. Yeah. Tulai mai loa ma le whainga malo fau. Ka puta loa tau fia ma le whao ngā ina o le malilina. Ese la feutanga inga na whaia. Ya, I male mata upulna ta o le wet lease. Ya, pole ala vala o me o le lisi su. Ai pe o le kalo susu vo le mafaiunga ainga wa e susu. Wa tatu tali ede. Langa le o to te tai te I o wha manatu ia te oele mea na tupu le nā mai tau. Na tupu mai eise la ngona ia te au. Ai wala au mai ma le uso ia mori o. Mori o le mauat. Pa mai mori o mauat ia te oe. Sa au wha longo atu.
o whaila u whasoa e winga i le mata upule nei. O le tatalo atu i le fionga i le tamaita i pāle mia. Whapea foi le minsta fou o lo wa aia ia wa lele savidia le atu no. Sa o tusi atu wai, ma le nganga whaalo alo. Ma tau anau ia le tō wha ale whainga malo fou le nā vai tau. Wa alo nei e tutongi ai tā lafu e 4 miliona. 4 miliona. It was over $100 million in debt. Sa o te talo atuai, sa o tusi alo i atuai. Ile fionga le tamaita i pāle mia, ile nā vai tau. Le fionga le sa whapito. Whapea fo le sunga lauli le mali e toa, le tai fono, o le minsta fo i le nā vai tau. Whapea fo i le pule sili o le valele o le Samoa Airways. Le sunga, ia whaua o fatu tielu, ai maise o le tofa ia a foa fiti va ai. Whapea fo i ma le fionga ia whaumui nā. Le atinu u so i yalo Wayne Fong, awa o ia le nā o le minsta. Na wa ia whawa lele savili ai. O le atinu u whapea fo i ma le tātu Samoa Airways. Mai o le nātusi, ma le tālo sanga na tu i nātu le whainga malo le teimi le nā a o le i whale tonu matula i mai ai ia le tūlanga o le vāo le whongatia. O lo iai pēr le nātusi, e le teimi o te lau i nātu ai. Lau tango saili u mai ngoa ia o tangata, ona ua tula i mai ia le tōwhaia mori o. Andrew Moa, te mawhapea mai e tau. Le a tau se vea. Oka se mātango fie o lau whautanga e o malau tārsanga i le malo. Lea la ua e tusia le tusi. Mai o te au atu i le matau pulea. Mai no yo e mawhapi iai male. Sua fo le tōwhai a mori o. Ma mori e lo martusi le nā. Na tali mai. Le fionga le sawhapito o minsta o wali le savili o le sunga le lauli a le mali a tō lewa ve nei. Ma pāle mia filifilia o le atunu. Le tōwhai a olo ai maise lo whatala no ina foi. O le olo o mai le 10 mile nei olo pule le fuava lele le Samoa Airways le sunga ya fawo o fatu tielu. Le tae au ana nafi ma le so, le ua whailo ai le whangatia. O le ale winga le tusi le nana o ua vatu. Le ana amatai loa na langa langona o le atunu. Ai a te au, le lisi o tangata e silia i le 5 I ngō o tangata. Sa latou la lango ma emaili mai i a te au, ma telefoni mai. Sa tu o te toe tango e wha ma popo le lei i ngō o tangata ia. Ma avatu le lisi. I le malo le nawa i tau, a o le i vā le whangatia. Ai te ua e moifo le tala. E ui na vā le whangatia. Au te whatala do ina le mata upu ia whau o whatu tielu. Nā le tala, le saunoanga le li pule o le Samoa Airways. Nau toi whamana tua i le tusi lea. Whai mai, o le tusi na e tusi mai ai. Ma mai ai ia le tārusanga i. O le whatuina lea o se sotanga whainga paanga. Tau tusi e tuai. Mali e lau fionga le tamaita i pānemia. Lau fionga le minsta o valele savili o le atunu. Lau sunga le atunu. Lau fionga le te fono le sunga le lauli le mali e toa. Ua iai le manatu. Tatala le vai fale ma le avanoa. Ua toa tele Samoa.
ua mātou tala noa ma wheu tangai. O le a tātou sau tupe. E tusi la oile i atou se ve le malo. O le tātou langona e fia whai paanga whaatasi ma le malo ma le company valele. O le Poland Sea, o le Samoa Airways. Fasosori e tuai tangata lau tele e whaatupe. Whai se sao i matau o tangata lau tele o Samoa o lo i alala i tafa e fio le lalulangi. Ewa. I le ale i tū, mātou te fia whai sao whanga. Pe a matatu le 5 se lau e o le fia fuluafe. A e ta tau o le whaatulanga mai ele malo, se me tau o le legal framework for possibility of investment and creating what it's called the 3 P's. P mua, public, P lona lua, private, o le P lona tolu, partnership, and joint venture. O tau sila le powerful o le mea le na. Ele ingalo e le malo. Lea o toi tu la i mai nei le sunga lauli le mali atoa. Ina ua mai a le tātou whainga pānota. Wha nati le snap election ya au kusa ma se te mo le lua afe lua sifurma le lima. Ele i tafi e sea le moe ngā miti le na. O mā whaunga whauna. Na wha ma ite ai le tō wha le malo. Lea ua wha ilo le whangatia ma wha manusina i le tai au le nei. Wha mai ea. Ua tofi e le malo le UTOS. Le unite o tausi māwaenga le atunu, o matupe whaawhainga ruenga le atunu, e whai i lato. Mata i mua, mata i ala, o le ala fua e whaata oto ai le tu la fono, the legal framework, e ta tala i lo le vai whale ma le vāwa noa. Mō tangata sa moa le lalulangi ato, New Zealand nei ma so se tafa o le lalulangi. Ua fia tongi lana sene a veai o se investor a mata mai le 5 se lautala. E pule oe po fea le mea ngata ai lau sao i matau. Tātou pati ala ia lea. O mawhauwhaunga ia e mo mori i luma e fesosoani le malo malana whato whala inga. Aele o le tau whaleanga. Ale nale pepe se mai ai. Le mai, tu le epa malato umale i chapipi, fe mai ia ka ingo. Ka feo bai malingi ka i 5 se lau. Leo o tangi le tunu, ai le ai Samoa. Ele i tangi mai le manlo. Ia Samoa e fai se mea whapenei. O le i atau o savea. Na tangi atu e whai masui ma whakatau mori o isi Samoa milionea le ai nei. I New Zealand nei, Australia, Amerika, Hawaii, ma isi atu no o laulang. Ion. E le i tangi mai le whainga malo i a Samoa. But through Leata was severe, the original initiative was born. The government has capped and has now allocated the legal framework of investment to be started and to be handled. That administration by UTOS. The minimum deposit and investment is 500. Yeah, man, you pay of my for lima se lau tala Samoa, por lima se lau tala New Zealand, por lima se lau tala America, por la lava, the currency.
La auto sila nei la i ai i le matautia o le mea lea. Ai tango la, e whaatele ifo Samoa o lo i ai te tonu o Samoa lava ia. Awai o oa i tamaiti. Ai ei a inga 5 malolosi. E to lua tangata mātutua o le ungali i, ma le la whanau to o tolu. Whai mai le ungali i. O le a mata le lātou investment i le tai afe a i la ua ma le tina o le ainga. Ai tai 5 se lau tamaiti. La mele wa matai. Tolu afe 5 se lau le investment a le nā a inga i le valele. Tango la e whaatele, let's do the maths. Tango e whaatele i fo le 2 se lau afe. O tangata Samoa olo o iai i te tonu o le atunu. Whaatele la ia lea le nā i le 5 se lau. E fio. Nena, wai sila iai i le 4 miliona. A o tangata la ia Samoa ma le vanga lea na mātou talanoa. E le ai maseisi e mana o e lalo ane o le 10 wafe. O le tai 2 tai 3 tai 5 wafe. De mana na o iei tangata nei. Na ia uso ia matua whawhine whaia si malolosi ma le malolo malo fata. Ilea, i o lato ta mau ainga. Tango la e whaatele ane. Le 5 se lau wafe o Samoa o lo ta ape i le lalolangi atua. Na tilo la ia lea. Wa e sila i le 5 se lau miliona. A nga i le tiliona. Toi titi awha i le 5 va lele mauai. Le fesoasoani ma le sao i matau le nao Samoa i ba faufaunga fauna whata oto atu lea wamana ia. Ele malo ta wala i le fionga. I le li i pāle mia. Mai o te loa foi. They have already done the numbers and the maths through those economists. Lea o lo lato whaita wina, ma whasoa ina, ma tū sia le tamau a inga o Samoa, e ma whaiu na whaile me lea. Our public-private partnerships joint venture enterprise is huge. Yala no whaia tuai. Tali e pe alava, leanga foi e ma fau, e valea, ma whaata mala, e le maana malama, la uli, ma le kapeneta ma le whainga malo i se mea. Ma natu a lato, na o lato e popoto maata mamai, a whea i el poto, a mata mea le poto ma le ata mamai. I le mea lea o whaia ina, totolo ai i whainga pānota. Dea la ua whalongolongo ni i ai. Pea tu fui a wole mele. Ngangana vale. Ma manatu whatau waa. Awa outou manatu. Ele o manatu na. E au mai e le tua e tau wala mai ana musmusunga. Ya, i tātou ma mātou nei e whatau waa i le vai. Na le valusi au tau ulu ma punou i lalo ulu ma mata i au tau tingi vai. Tau te le fia populane i lunga. E tilo sao i ala uli. Ma le whainga malo, ma le tūlanga. Ua iai le taita inga ma le whaafoina o le atunu. Tau te feita ma whaalili i awa. Wa le tusa ma o tau finangalo ma le whaamalia ina o tau mana onga. Ma mea na tau manatu tau te o mai uu le pawa ma le pule o na whaila ia lea masa o na whai. Wa na o nisi e manu iai a wā o i la tau olo i totonu o le li o lea o au tau wō. Ma o tau wa masani ai i mea ia. Only a few can benefit
from all the schemes, the corrupt schemes that you are used to. Who's going to have the last laugh? Who? The public and the people of Samoa. Tasi lea vaenga o le investment. The administration and capping the amount, the minimum deposit and minimum money that you want to invest. Fa mama avinga awa o te whaiatu e le aise Samoa e fia nofo vale. E alu e matuali lingi le afu e a so e maila na lima se lautala. E a mata ai lana fesoso ani malona sau I matau o io se investor. I to tonu o le vaalele. Ma le company vaalele le atunu. Le ai fo I ma se Samoa e toi lele le se si awa fua valele. E whelele I uma lava. E wha ngā lato investment. I le va au le atunu. Ao o fo I la I le teimi e whai ai. Dividends, ma vaenga ma tufanga. I le wha ai unga o le tausanga wha le tupe. E toi reinvest tangata I te tonu I. Ale o le nā. E alu tausanga wai te tele investment a istangata. E tala ma I tua tupe o na toi reinvest la ia le I le valele le tunu ai wa ese I ngō e aluai wa aluai le ngō lo na grandson wa aluai le ngō le isi o na tali. People are going to invest left, right and center. The government and the national carrier of Samoa Airways will have money coming through their ears. Left, right, and center. And then what? You put that on the stock market exchange. Hioi. Awale mel na le la tupune. Sa ufa yatu mo pese tuoi foi. Mama tu tala no ai foi mo isi economist. Da faile mātou kofe male. Mai te lori sa vea. E matau tia mea I e te sau maoe. Whai atu o mea mo moli mai. E le ngango le tua whatasi ai foi. Ma le sua enga. Ma le awa o ina a ea. E te iloa ai whaavasenga me nei. Nā na tātou pepese a ma watu le tu o lalo ma le whautuanga I le malo. Ia oi tātou. E le liu le malo mamana ia se mea whapena. O lai ei tangata ata mamai. O e lātou te tau ave le fua whaata tau o le te mau a ingo le atanu. These are professional economists. They are not bookkeepers and accountants. In fact, they are also qualified, certified public accountants too. Bala bala malilei. Ile awala e mawai tupe. Male awala e fasoa ai tupe faalu, matupe tutongi, matupe maua mai. Au nofo le isi awali lale matala noa. Au whaalongo tu lisi li fai por kalame ulupo olna mai Sydney ve mai. Ia, maula I le lima se lautana. Au tau te lore veo o iai. E o Samoa malona te mau a inga I se tu langa matau tia lona manuia ma le mawalunga o le fola.
e sila mai ia isi atunu wa avea mawhata ita inga le lei le lumana. O tau se sila ia le isi Samoa. E whewa ia le ini ta avale. Ai wa ave le lato sao, e whai mau lato investment. Na whai atu le iai. E le isi ka vale al ko ainga, e whai kala al ko inga, e le isi ka vale al mako inga, e le mako valili. Because, rightfully so, anyone that is an investor in this Samoa Airways and the national carriers, in fact, we can afford to get 2, 3, even 4 or 5 planes for our national carrier fleet. I familiar to in I fui nga kavali. Ole foi le vale. Ole foi langa vale. He can rightfully say that. I don't have a car, but I do have a plane. I have an aircraft. E foi lo vale. E mo yo li se ka vale e foi lo vale. Awa o so say investor, that's your plane. Ola valele na, ola valele, ola na valele. Ola tau valele, ola bato valele. Ai ali sia budi. Talie. Maula I nei fuafuanga. Alu mamau fatau va. Ai whanau mai ai le manuia o le atunu. Awa fui. Wa ula nei le lima se lau le valele. Ai mai fole ata. Ele fele lei le valele. Ai fele lei le mea lele. Yo, wala paule o le me tau na tali e tuai ngata wha vale ma wha vasi va penei. O le tali e maata iai. Go ahead. Say what you want to say. Do whatever you want to do. Samoa is moving forward. Au mai fo I lunga o lātou polkalame ma lātou social media mai lātou. Tau ma whai lawa sua se me whaaleanga I le nei mea. Because they got nothing else to do. There is no plan A, plan B, or plan C, or anything to resort to. Whalongo le mai o kanata. O whalongo atu e whemai. Talo whai wa lewa ngolo le ri leo le ata o sa vea New Zealand nei. Ala la vai ngangua ia. I le accent America ia le alau whi aulo mea manong. Le alau whi au iai. Whalongo le lei mai I upu ia. Awa o le ngangua oi, o le ngangua le mele kindergarten. Io. O te le pole la pe, le lei pe le angai lau ngangu le kindergarten. Nangai leo se ngangana le atunu. E sau wha le lei e whaalongo le lei. Ma o wha le lei e lau ngan. Au e te loto le anga fua. I le taimi au te ngangua. Patala noa ai. I le ngangana wha Peritania. Le anga fo e te le marmalama. E ai le whailonga. O le communications and public speaking. Inga ngana umailu. O wasisi le. Le ngata ngana Samoa. O le ngana Maori. O le ngana wha Peritania. O le ngana wha Tonga ma le ngana wha Hawaii. Mea lofa nā le ngangana. A le nganga. Ai awa uina fōi. E sulu I lo ulu e te aluenga. Oi. Tala noa mai le mele ngangana le mele Prima 1 ni le mele ngangana le universite. Ia wasisi la fula ia. Na umana fisili atu ia. Lo usoli mongi e kio. Koe fiau units ngai ko koe o lau pepa sole na. Wele lo tali. O lau whalo ia nei fai. Wele lo tali.
Anybody who knows how close you are and how many points, how many units that you have already completed, we have already been there at university. You know you're so close to being graduating. And you can't even remember how many units and how many points left for you to graduate. You will never graduate. To the Dean of Faculty of Law. Sei mata itusi nei o mawhatianga o tangata. Ia lātou tupe, their livelihood, their money. Ai te whiu whai atu, ai te whiu ula mai lau. Nala, wae wawa i ore o toe kia fo i ai se mea. Ai se ia wa o ina lo mawhau. O lua male tamai tō ina nale. O whetu mai whea le titi. O lua mai ua lewa te tauna loka mau tonu foi. E te le tautai e toi tū i Samoa kanata. Ma ua uma foi na watu lau tu o lalo. Ile pa ia mawalunga. A wāto le pai ma le angsa to le pai. Wa ili ma le mamalu le whale a ana. Wa ile tofi e se e ai le tu malo ya afa masanga wa ili. O le sui whonga whitala. Ia se sila i upo e whai le tui. Tamai tō ina na. No wha sewa lo ina. Ale mea na tupu. E le wha sao ina e le tuos tangata na te tau fua. Le suafa ma malu ma le pa ia o le tua. E leo se mea te tau na whai. Ai se sila mai le tua. Mo fia la mo fia ofu i vi ingo le tua, ma le mamalu o le tua, ua fia atua. O ia sa ura fia whailo fia atua i Samoa, e le alu e whailo fia atua i Oma. Ma whai wha lelo wa inga. Ma ta pena wha le leilo loto i whale, ma lo tua whale. I oi Capramata, i Sydney, Australia. Ha? Nā lale me te fia isu ai fua. I le pūlenga la uli o le pale mia o le atunu. La ule pepelo ma le whatawaa ma le ngaoi ma le whai me pio pio. Ma le corrupt o le fionga le li pale mia. Ai matua le ai ma se mea. E wha mao nia ai au tua inga o lua uma ma le li leo. O ma isa viti. Wafo yangi lol sa vili. Le lea lol sa vili. Ne mata ngā yo le nā mea. Wa uma na whailau tau tinonga. I luma o le atunu ma le atua ma le whaifea. Mai te launga atu. Ai tā uwhi lau launga le whaifea. E li liu mai lua misa ma le whaifeau. Ai oso atu lauta o lua, e lango ma aui o le whaifeau. Le ngutu ai na sa oi mea na. Oi. Ai whai mai e ita lo e whaasanga whalom, tua whasi alu to lua i luma o le whaifeau, ma le e kalesia. O tau se sila. O ni mea i e whai e se, whai launga le kalesia. Whai launga whama o ni reka. Mea rangero ka poki si rama kua i luma o le whaifeau. So le ka whiwhi Jesu li. Kua yo le fua. Talo wawai le iei me le o te tala noa tuai. Le me afuai oe lea, ma isa vili lea, ma lo ua o atu luma i nā. The Dean of the Law Faculty of the University of Auckland and the police are also going to be involved because I will share with them the information. Yeah.
There's a lot of receipts here, brother. There's a lot of evidence here. Ano o e te poto. Wala ule a tau sa vea, a ta puni longu tu awu toi tau tala mai. Lea wau tau tala atu ilu mo le tunu. Lena, tulau alfa fonga mai le tunu. A o le mwhaina o au ina ma fau o tangata nei. Lena, o tau ie lango iei, o e whai. Lua li liu ane whaleanga, whai whiawo le kalesia. E whakasa. A le ale ma fau o e lea. Whetu le titi mai whia. Te lea lofa i ngā lue ngā lau atali. E te lea lofa i le tau le leia ma le mamalu o le awhio anga o sa tapu wala ma le itu malo. Lea ua tu lai mai ai matangi olo le fionga le sui fong ftalai. Ai te lua tu valo ma i ngalo ngutu ma e awa vau mai ai. Ma e lafi ai ina. A wele alu e whaafsa ngai. Wai whaafonga e melda. Wa pe le vale fole la lo sawa. Whaapusa la lau mai le mea, whaapingi mai le mea. Ai te le ma whau le lei. Te le ma whau le tua o patatua mene, and the consequences that follow your actions and what has been said by your mouth, what comes out of your mouth. Te le ma whau le ngā ruenga si o tali. O le whaiwhi au pā whai o lea. Tālo whai. Sa tia le ma ave le fua. Aia. O whea tupunga mai ai. Le ma ave lea. Tupunga mai o sulunga titi. Aia avea lo le manga whangafa. Ma mea o le a whaita wina ato ai. Se whaale tonu o iei. O te ofo, ele nuu ma le awhio anga ma le pūlenga. Mo te tauna lewa na tū le ati ilu mo le tau whale. A o ai le whai iei le whale anganga. E tū le whongfta lai lo i tū malo, le sui whongfta lai lo i tū mano. Whai le tā whea ngainga. I le tā wāna nofo ma le ainga i le tai, i ngāntai. Ai a, lau sila, i le sunga le la ahuli le mali atoa. E te le tau maua asa ngafa o so tanga, le ala le nae whaafonga i le tunu. A o na angi sa lulu le matangi, o i fesili ai. A o na angi sa lulu le matangi ma lulu ina le ele. E te fesili le la ma le masina ma le naturo mea. A o foi. Ina uia la tui o Samoa. Ona fsiringia lea o aitu mai la mutu o ainga. Ai a o loa. Ina whetalo loa i lea tunu. E whausu o na ngafa. E wheselingia le whaia. Ma le vāta ngata, ma le vāta puia. Nā le sotanga. Wea le loa la. Tātou tilo i le tū ma le anga i whanua ma le sotanga. O le ale mea la uli wangalo i a te ulua. Ha? O lea. Mangalo i ngā le solo. E whongi ele isu le tangata. Ai sila le mata ngā e sila Samoa. Tala noa mai luma le screen. A oa na whongi le isu. E whongi ai luma. O le mea le te nofo. O ke matua i o wof.
O le fongi tonu le tau fale. Pia o le mea fuafo le leo la e teno fonu fuifa. A le sau o le ata ato lo. O lo tau fale le fai mai ai. O na ai mea na, e mai tau wina e le atunu. O na fai ei leo le fai unga le atunu. La, wai ni toi ngata fa pene. O a fale tangata ma fale pasi e fau mai, pasi fa pene. Talo fai. Na wesola me e tia i le fine malana whanau yo. A leo wa uma na tsa wa whailu mul fia tama. Ia lai alo whakol fia tama wa o le tama. Le kama. Kama le aka. Wa whaile tala wa mai. Ia lea la o saua o whai atu e. Ala se na whasiri atu i atu e. You see, wa whaatau talangia oe satani. Ia e tau tala i le mele i whasiri iai oe, ma le mele i mana o sisi i fia whaalongo iai. You yourself. Pe whanau whai atu, o upu poto le atu nu. O atu wa inga matala tau te tala noa iai. Ma whaalea ngaistanga te e au noa ma se. Ma se wha maoninga. E avea nā tua inga. Ma le nā tau wha leanga. E avea. O se tau ti nonga wha maoni o loutua i ngā tangata. Ma mea o le e te whaia. All the accusations, listen carefully. All the accusations that you place on somebody without proof and evidence becomes a confession, a personal confession of who you are and what you are doing exactly against somebody else. But what I'm saying is not. What I'm saying to you is what you're saying against somebody else. And there's evidence there. Te ofo ia te oe. Malo toi fia sau I lunga. E toi whaopopo mai nisi mātanga I nisi mātanga. Nisi mātanga. Awa fo le pūlenga, ma le Palestine o le Kalesia me tutisi. Nā fo iei o tino maua ano iai. Io. Te o tautanga I ane, pena whawhena maua le tofi o le whailaunga. Wha maoni o le riire, le to ina ma le mea ma upu e whai I le atuno, o ma Samoa ma te tai o le atuno. Very sad. Yeah. Tātou wo, whai le malolonga, se isu e. Ea le uso, ea aukuso, ea po le uso fo ea Victor. Mo le mawas tātou whailo inga, ma le tua whine a lilo mai awa maina vai. Sa tua e le whilo inga le aso, na whima le aso. E mawa se tātou update o meo lai tutup. Ia le a whaina le a tātou. O i se tai au ma se teimi. Ia ole a maua I se whilo inga. Ia ma tala tuli loa. Ia manisi fo I tala fo. I le whafonga le atunu. Shaking that day, but if you wanna, you could break it down this way. I'm gonna give it to you like nobody else can. I'ma give you a touch of a real man. Cause your body got me feeling like a naughty dude. By the way that you're moving, I would think you from Hollywood. But now that I got your attention, let me ask you one question. So why you playing with my emotions? Can't you see a new still trying to put things in motion? Girl, it ain't hard to see that I'm just trying to be your main squeeze. So baby, can you tell me why you playing with my emotions? Can't you see a new still trying to put
you move on the floor. Oh, if you got time on your hands, and let me show you, baby boo, what I can do with this hand. Can caress you with no pressure, baby, it's my pleasure. Go deep inside your heart so I can find your buried treasure. Cause I want to make it work, no. So break it down for me one time, and I can for sure make you my girl. Cause out of all the girls in my life, shorty, you the one that I prefer. So why you playing with my emotions? Can't you see a noose trying to put things in motion? Girl, it ain't hard to see that I'm just trying to be your main squeeze. I'm just trying to be your main squeeze. Tell me why you playing with my emotions? Can't you see a noose trying to put things in motion? Girl, it ain't hard to see that I'm just trying to be your main squeeze. So baby, can you tell me? Hey pretty lady, will you be my Valentine? Valentine for life. I can make it sugar, I can make your body rise. Make the fire burn, fire burn. Cause if the fire up the burner, we can take a turn. Everything we got the lesson just for you to learn. I can teach you how to get them on your right, cause I can tell from the look in your eyes. So why you playing with my emotions? Baby, why you playing? Trying to put things in motion. Girl, it ain't hard to see that I'm just trying to be your main squeeze. I'm just trying to baby, can you tell me why you playing with my emotions? Can't you see it? Also trying to put things in motion. Girl, it ain't hard to see that I'm just trying to be your main squeeze. So baby, can you tell me? Tasilima Ivatolu Amo Radio Samoa. Samoan lovers. When I saw you walking down the street, that good looking smiley, my heart stopped beating fast and asking myself where you're coming. Attention's all
What a favor what a favor for Imai. Wana oe, loma na uangatai. Bele for Imai, bele for Imai. Say what a favor what a favor bele for Imai. Wana oe. Awate bana tu hotelela ngona ina lefa aleto no. Sa avea oi mahadi swapali e ilo uolanga atoa. Ova ai o mate Beo se boli o le aba Beo se afa o le a kilo tava. You know the sea is mine. It's a tele lava. Te alo fire. I want it to love by your so banatu. Ma fa to see love I tele to Multi do I let it tapuni and fight to It's gele ba ataisi. Oila upele ea. Ma fa tasi. Ma fa tasi. Ile tafa futanga iaso. Taitasi. Fia male manuia sata ua. Ubia. Mafutanga mutusiela ufatu lewatinga. Ea ma fa watu iaso. Ualu. It's a water lava. Tell fire ya. I want it to Bavaya. So banatu. Ma fa to see love I tele to Multi do I let it tapuni and fight to It's gele ba ataisi. Oila upele ea. Ma fa tasi. Also manatu. It's a gele ba ataisi. I want it to so manatu. Ma fa si love etele to It's gele ba ataisi. Oila upele ea. I want it to so manatu. Ma fa si love etele to Just think a minute. It could change everything. Think a minute. Do you remember as a child being afraid of the boogeyman or monsters at night? But now that you're an adult, you know better than to be afraid of things that don't exist, right? It's amazing how we adults still have fears and worries about things that aren't real.
Like the man who said, "Don't tell me worrying doesn't help. Almost all the things I worry about never happen to me." The crazy thing is, worry and fear make you run from something that isn't even chasing you. Besides, worry only gives you wrinkles, which is just something else to worry about. England's Prime Minister Winston Churchill said that whenever he started to worry, he'd remember the man on his deathbed who said, "I've had a lot of trouble in my life, and most of it never happened." You see, it's not work that kills people, it's worry. When you fear the future, you're wasting the present. Besides, today has enough trouble of its own. So at night, give your worries to God. He's up all night anyway. Fear and worry is kind of like a rocking chair. It keeps you going, but you don't get anywhere. And if you can't help worrying, remember, worrying can't help you either. Fear will often find proof for itself. If you're fearful, you'll find something to be fearful about. That's why the American president Franklin Roosevelt said, "The only thing we have to fear is fear itself." Many of us are afraid of what others think. But if we knew how seldom they actually think about us, we'd know not to worry. So whatever you're afraid of or worrying about, ask yourself, is it real? And if it is real, how will worrying about it help you? How long will it last? Is it something you can change? If not, how can you best accept it? Then finally ask yourself, how important will this be a year from now? Will it be important to me at the end of my life? Today, why not give your life and all its worries to Jesus Christ? Ask Him to take charge, and know that after you've done your best, He'll always take care of the rest. Just think a minute. If you'd like a free CD of our top 40 programs, write to us on the internet at www.thinkaminute.com and catch us tomorrow at this same time when we stop and think a minute. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Ia, te whatalofa ia te oe male anganga fifia ina o tātou tūla lata fo i e seu I whanua. Ia, le whātou tainga le nei aso, ia me se fo I o le tātou pora kalame. O le Gagaifo o faiva o le atunu. Po whela wala le atunu o le tūlangi o le aso mo le taimi. A le mea tāua. Ia, ua tāua lunga ia faiva sa whea ngai ma le atunu. O faiva o le ngā teifale. Faiva fo I o le vātea tea. Ia ma faiva fo I o le tua sivi ma le tua vau. Whaafitai I le tua I lana malu malunga, ma lana fo I whaatautainga. E le wheta loloa I ai o le atunu I o na tiute ma faiva ma sani. Ma lona ngā lulue, whaatalofa whaapitoa I le leanga o le tala o le taumati munga. O lo to ulu le teimile nei, whai maari e lo sa I lunga le ala. E le ngata fo I le nā. E ale upole dale tau te wawa ai I lunga ole. Ole, so se bangala, drive to the conditions. And not only that, reminding you too, to keep a safe following distance. Ai whale lei, le sawa fo, le o lauta whale o umana, tūmata manga ia, le sawa whaatūlanga ina I lunga so se mangala, e o lava fo I le motorway. Ma ua songa whaalua la kola ka vale tu awa no fo I isi tanga tolo whio ai. A wai ris ka vale, e leo se, o le ka vale o le awala le malo mo le, e leo se awala le ko ai. Whatalo whala I ate oe, ia mua fo I le saunga le mua, me se fo I popula le leo fofonga, o I te tautuli moe a, nai I ta muiti tono. O le ta vale, whatalo whapitoa, I le tina, ia te mukisa, ia whapea fōi si ana whanau, te maitai o te mukisa la I titi, ma le teino o la wola. Nice to meet you here today, and thank you for coming around and paying a visit to Radio Samoa. Please drive safe and be safe on the road. Mga kua, awa ke so ase pako po se maile runga le awala, po le alawa sisi beola. E kaunga loka I ma oi. Mantua, le awala is a public space and a public place. Awa, e mawhai ona whaonga e tangata.
ia la fo e feo I mapako, mamoa, mapusi, mamoili. They are all part of the public. Kero e whapea oe ngā oe whakangairunga leo wala. Iro. E whakanga e fo I pusi mamoili. Ia le nā whatalo whapitole tumai tai. Elena Collins Aifasili. Alo le ngā lue ne fo I a woli. Whapea fo I tumai tai. Karen Franks Sau from Sydney, Australia. Talo whalava. Helen Ulola. Yeah. Whawhitai tiri lava fo I mole lu au mole talo mole pepa masi. Ai fia ai se lu au sili o na mana ia. Awhea ne I nā. I le tasi market. Ia mawai I masau whangu. Whangu vai o le ola. Malau vai avoka. Patalofa ya Kiwi host a family tour. Shadows. Oh, okay. Mana ia hola le nā. Kiwi host a family tour and shadows. Pemo is kaka valenga. Tave veu. Fato ia. Ia, oi fato afe. So le tawhiwhi, tawhiu veu, malo so I whomanuia Rex, le vai taulango. Wa ile tānu bera le nai, wala au mai e. So teibi o lua tasi, lua iwa wha, fitu iwa, lua fitu. Tawhiu veu, that's our number. And alofa atu mo o lua, ia malita mai tai o lana wola. Saini Jeffrey Utupo from here, malo inai o tahu, malo Saini, alo fatu fo in the day of Yafi, Pat Spencer, Bola le atawa, and the team. Manatua, wa mawhaio na winatu, male fia tele de por Kalambe, ona ole lango mai, ale mauta ngase ole Pacific Specialist Healthcare Hospital, e lua na la, ole si whaale maitele, e mauta ngase Nandi, ia malesi mauta ngase whapitoa. O ngase o le fatu ma ngase o le kanesa po le cancer in Suva, in Fiji, o Fiji le mawai le sponsor lea. Ia ma le company o le whale mai, ai whale mai, tato wo. E avea le polo Kalambe o le Gagaifo faiva. Tato wo, ave isi se le ni motua promoter I le whale mai le na mō ngase o le fatu. Ia ma ngase o le cancer wa o tātou I Samoa. O ngase nei wa sili o na tele tangata ua avele e ngase lea. Le kanesa ma ngase o mai o le fatu. Awa o whale mai ia e whai aita o tonga whapitoa open heart surgery cardiac I te tonu o whale mai ia. Whapena fo I treatment for cancer patients. E la le taia o le a avatu ma le telefone. Ina ia mawhai. Ona whasota iai. E tau mwhai pe mwhai ona iai seisi deal māta ngofie. Ia e whātau ngofie ai. Ia le tele o tong fitinga e whātino mai lea fo I mauta ngase e whafta iatu I lau fionga le lipule o whātonu e awhi ai ma se tamari I Samoa. Ta wala mai ai ia le nei fesoso ani tele. Le fionga ia atoa mafua I upolu. Tai a kui, whapea fo I le rei. Whatoru sili Parvish Kumar. Ia malta mai tai Christine Finau. Ia whatalo whatu mawha. Ma roa whatu fo I le tātou por Kalambe. O a mio te lea. Talafalava watching you, Seville from Melbourne, Australia. Yeah, for James Sau, Awimatangi, Talafa James from Kemps Creek in Sydney, Australia. Alola say for Maria. Rosemary Oloanga, Talafalava. Tamaka ye aulili mai malau se, kalapiro yo kaifasi o laufafa. Perese watching you from Mangiangi in Samoa. Wawai. Lele wo mai uma I lunga le totele. O le taxi stand ale tau Messina. Island Resort. Alo o ngā lulue ai I ale tau whaia mua avasa. Wa ausa iopu lolo vai le utele so alo.
ia ma le tōtele o ave tāwale i nafa talo fatu malo le soifomduia, aftai fo i mo le amano o lo o tau whaafongafonga mai ai i lunga o le tātou wala leo. FM 106.1. So at the same time as we speak, simultaneously, it is aired live stream on FM 106.1 in Samoa. Fatalo Fabitoa lava ia Ramona. No le whaletua Ramona o ia leo na ia le company rentals leo, Tavale Rentals Delaney car rentals ina iwa yusuma mawainganga fatalo fatul tatou por kalambe vemai kia tuale le tio ma whaalongolongo whapea ai o i nei Samoa leo lo whaiai ia le au nanga ma le tautua ia ai au ngā tele e la se si fu le se umala na batu le telefone Delaney car rentals patalo fa i le taxi stand ina i vai vase ala o whaafonga mai ai le tō tele fo i o woma e masani whaafsanga i tōru ala whale taxi nina ia male whaitato au ambea fo lele o le lau mua le kolisi o Samoa i vai vase whatalo whatu malo le soifomului a whapea fo i ia le tātou taxi stand i vai tele ala o iai le sunga ia mauhunt ma le tō tele o uso o lo o ngā lulue ai ia whapea foi le porkalambe le nai tuli au pupe le tō tele o tangata. Ia le porkalambe le nai ua whaingohina o le kota malona whaleo. Alo kota malona whaleo. Ia whatalo foi hea Have Faith Mildred Staline ma le siteni o lau whafa. Perese, watching you from Mangiangi. Mangiangi, talo whai malolo sa fomanuia. Pa ia o le tātou wainga i Mangiangi, a tanga masa a tanga ma lau lua moa na whanatau, ia whapea fo i leu soli i malo le mali atoa. Ia, ma le nā i tu vai, o le tātou wainga o le whale vai maunga, ma le whale tui sa mau. Whatalo whatu malo le soifua manuia, whaftai le mafuta mai. Ma nase whale pou, talo wha malo le soifua, moi, Sam, Pua, ia, whamai. O le mātou te whatasi atu i Sydney, Australia, le whalewhai ngā luenga. Ia, ma mātou tali e koe ia i au whika ngai whai mai. Awa au whika ngai e ala i o mātai dunga le awala. O le sunga ia Fest Mob. Il Fest Mob, watching you from California. Ia, tūwhal tātou por kalame ne mwhai o na mārama mamatali e iai. Moliva and Daisy Apisala from Melbourne, Australia, I believe. Vatale ato. Amanda S. Wiley. Ia, whalongolongo mai whale a siu. Se kia i le maningo o kako por kalame. 106 FM in Samoa. Helen Olola e sa olele ia o le masi popo ma le luau ma le kalo ma le whaalifu ma me umaina. Keke pua. In the Tassi market. Thank you, Helen, Auntie Helen, for the lovely treat this afternoon. Ia whapea foi Colleen Tourea. Ia le masi poponga i ngā. Sia mani tofi lau talo whalawa. Uso, alo le soifomruia. O whale pulenga. Leuluai. Malu soifua. Whaftai le mafuta mai. Sulu Vale, watching you from Victoria, Melbourne, Australia. Yeah, family atu fo i le tua. Whapena fo i le tamama tua. Malole ono sai, le sunga. Mr. Hans Webster from Perth in Australia with his lovely wife and children and family too. Yeah, malole soifo manuia. Whamai ia Selasiona Marina watching you from Samoa, brother. Yeah, fatalo fatu. I le lo le tātou o tunu. Po whea ale ngai ke kiwhangi ai. I lunga le awala to tonu o le whalewhai ngā ruenga. Ia pa o le ofisa i lunga o le FM 106.1. Nuausala. Opati Ropati Talofalava watching you from Anaheim in California.
Ia, whapena fo i o tātou ai inga umalawa ele ngata i Anaheim. But in Redondo Beach and also Compton. Talo whatu. Sa yuri ali i le avasa. Talo whalawa malole sa i fomdria. Ia, whapea fo i Genesis Va'alele. Watching you from Tata to South Peninsula. Ia, lele talo wha. Malole sa i fomdria. Ia, oili si lea au vaenga lea. Oi talo wha lea taua o Siana Medina, tana whalawa, whalongolongo atu le Polokalame o whea olo o mai mua mai ai si vanga sia, e le o tu sia mai i. Esther Biliati, Sophia Le Tu from Melbourne, Australia, Melanita Niua, tala whalawa malolo soi fōmanuia, Tony Vasili, ia whapea fo ia Paratiso, Mulianga. No, o mai lea, o le toi whamanatu ia te oi. Now, the initiative and the intention so that we could be able to help and assist and create as well a partnership with Samoa's national carrier, the Samoa Airways, Tato Fuava Lile. Now, UTOS, le vaenga o tausi ma vaenga, alea tunu, they have now been commissioned to register any public interest in investment as a shareholder for Samoa's national carrier or a plane for Samoa, as negotiations are ongoing. O se tala fia le nā Samoa I tawhai fia le ralulangi wa isa urima se lau tāla. Io ave e whaanga ioi ma whaanga lue ai. Avea mau investment. My goodness, I'm telling you. People will be flocking in and pouring in $500 tāla or $500. Io And like I said before, this is the outcome of my letter. 4 years ago to Fiame, La Union Mariatoa, Olo Ofofiti Vai, and also Fatu Tielu, who is the CEO for Samoa Airways. And finally, Leatinu So Yalo from Wina, Wayne Fong, the Minister of the Civil Aviation and the national carrier, Samoa Airways at the time. Yala utali mai le malo. Ya mafatulanga mai e fo ile tula fono lena. Ya po le governance, the legal framework for public investments. Ya. Wa fa loto tele ile model na wa fa ngoi no le 3 Ps. O le pi mua le private, o le pi lona lua, public, pi lona tolu partnership, a public joint venture. Oka, ele matautia, o ia mea o tutupu mai. Mo le anga I luma, ia ai maise, o le manui o Samoa. Ai tau walunga mai, ina ua. O leo ua whaila nei le su, o le tangi, a le fionga le minstau a onga. Honorable Minister of Education, le sunga, ya Honorable Aiono, Dr. Alec Ekeroma, whaasanga, e le te tai o le tua ngai, le sunga atu le epa silele. Ono lea, o le whaaleanga ina o le tamali anga, o le fionga le li I minstau. Maana fasa le longo lo whaia lunga o penga te whailangi. Can you notice how dangerous it is now? When you go on social media and thinking that nobody is going to sue you or you are untouchable, I'm telling you now. You know, the same law that was removed in 2013 by Tuleepa and his regime has now been reinstated in 2017.
o le criminal libel there, act, ia, au te whai atu. E ai lea ia te tau o le tangata e tala noa ai ma whasoa. Whaali lona whingalo. Ai au olo i le tūlanga ua whaaleanga i nai, ai le wha maonia ni tua ingolo whais tangata. O te le lola, po le fia le vele tangi eile li i fō mai. O lo ta uai wha mai. Mo tele na ave e sea mai ia mea o sapalai mai o i le whale mai tele. Mo tangata lau tele i matotua. Wa alau i le whale mai tū ma orti a le fionga i le li i Minstown. Ia, tālu sia ia au mai whapea mai ia le, pe lua i le tolu, pe tolu i le wha, pe 5 miliona, e su wai. E amba toi whamanatu o tuai fwoi. O mana sao noa le fionga, e le whongwhitelai. Ka mai le whongwhitelai. E lau sunga i le te tai o le tuangai. Wa sa unge ko e whairau maki oka pongi sa uluri fo le tono le mauta fono. Ai alu e kalangoa ma whaaleanga tangata i le social media fo le a oe le te whaungaina. E te le whaungaina i alau mati wata. Ai te saulo i tono le mauta fono ma le paremene. E lafi mai leo i tua le maki oka pongi sa Ei, me wo ye i foi ngal fong kalai. Wa msalo langa lai kal fong kalai i tala ye fa le ngai fe mai. Ol fong kalai foi kala. Fe mai lo winga so skala lai foi le makiki o ia po foi le makiki vo le po fe la vai foi pe foi le papu po le a e moria ia se tangata. No, how stupid and silly and crazy that statement is, because nobody's going to do that. Well, they follow. I meo tu la whanu tu mau le mauta. A mionga ta waloa. Ia mau mawhone whai atu le tala. Within the vicinity and the proximity of the surrounding, the environment. Le iai le mauta whanu ma le pāle mene ma whawha atu o le whale ie. O to tonu lawa i o le mauta o le malai. Malai, ma mauta tau ave, ma malu, pa ia tau ave o Samoa, o le malai, o le whautungatangi, o le palemene a. Pe whai tutonu, pe whai whafo. O tia whau lava le nā. Ia, le nā la ua wāwai ni iai. I le tūlanga. O le ao o iai ia mea i le numanai. Tāpena, le whai ngā palota, ua sau noa le fionga i le whongwhitelai. Ua awa noa nei ia le nufua. O le tumalo waisinga no lua. Ia mo le fina wina. I le panota le titi o le whatulanga mai pe a mai a. Ia le tango fia o mata upo tangi o le panota e pei o na iai. Ia le tangi le wha wina nei tai au. Tangi le wha wawina tai au o whale alili tas, i le wā o tuiloma, ia wha pia fo i le fionga le sui pāre mia. Ia tua lupe, tātou tā lia lupe o maa, nuale wa fiungi e so e le ngāri, fo le na tu ue, mori mau wha pitoa, e winga le mata upule nei. Me la so e ala i Samoa ale e maua, ale la lengo wha atu lau tala. This case might fall into the category of the judges and justices, will be pissed off and finally resort to their own discretion using judiciary activism. A whai loe tā ua le whamsinonga le mea lea. Ia mana i tele si tātou mata mamai mo le lei iai. I lea fo I mata upo. So, all the by-elections are all being withheld while awaiting Falea Lili Tasi's election petition outcome in court. Nala, ia.
Ya, manatu le atau lunga tua I, le unanga ma le tutua le nei aso. Whampe mo e sa whamdi eina lau whafonga. Ya malau sila mai moa. I le nei fo I aso lulu. Tātou wheilua I le aso atai au, I le whatawhiti. O le nganga ifo faiva o le atudu. Anga leile tua. I lunga le ala tele ma tau nu umalmanuia. Amaria atu tua fine ya kisa msiana whanau. Kisa la ititi maleta maitai o lau. Alole se fundi vati tele lava siasi me foi. O la wola. Ia o lea o ngā whale kaya. Pio mautai o pole vaso fau ea e lea o. Paratiso Murianga talo falava Tony Vasili. Ia whapea foi. Ia... Fetalai, Talavali, Fetalai, Marcelina Brown, Kokai, Monty, Utumapu, ia whapea foi, ia les siotua fine, ia Fortino, Josefa. Au mua, ave ia male tina ia au ona, le tua fine ia whai tete, le whanau, male a inga, tua whafte tele lava, lango mai le ngā luenga, ia ngā leile tua, ia whapena foi o le momoli mai ia a lo whaanga o le tamaitai o Fortino Josefa le au asau uma ia o tino ma anolo momoli le lantou whaamurianga mamomo onga le lei a wana whaamoe o le talenga ia motupua papali I Henny a Ferretti papali Rio Faiva o le toa ia nisi e mawhai ona lātou whaia mea ia. O le wanganga whatalai, mātou te talo. Ia whaau wau lea whaamurianga lea tua. Ia te tala ailo whonga e vea e whaangangana ina e lea tua whatalai. A wā Samoa malou I tū mālo. Ma le tausia o le mamalu. O le mautawhono ma le pāle mene o Samoa. Ai la lango fatasi ai e pei o le upu. I le ngā aipo le ainga sātu pua. A wā le tama le nale. Le sunga le lauri le maali atoa. O le tama le ainga sātu pua ma le ainga sa maali atoa. Ai wha malu ai. Le launga le wha le tolu. Wha pia fo I le ainga o mawainga. Ia ai tau nane. Ia... le fitalinga pa o masanga ese. Ole tu malo, nganga I fo maunga, numera tolu, nganga I fo maunga numera lua, ma nganga I fo maunga numera tasi. A wale li o le tu, le fitalinga le vea, le matua na tongi, e utu to fa iai, le tu malo. A wae la sa la fai, au so le vea. Uke kai fo ngā kala soli o kala ko inga. Ya, whabangalo se upu. A fo I mai upu ale I ataua. Te walu I ngā teile whale manono mo ki e ko I mako wa a fo I ele koe la ngonga le pa o le afi. Ngā whamek e malu atua ia. Wale o to ini afi fo I alu pengsingi, mar karsingi, mar kiso. Walu I le maa. E maa fo le o la I whaku. Si ala ngala e whesi la popo o kere o maai. Ia le na. La whamai le tua. O tau le au whainga alwanga tutofi. Ia malau tau whanono ngā malu. A wale manui o Samoa I ta whaifia. Ta mamtira mātutua. Mai maungu te tele se o I maunga iti. Te tai o le atunu atoa. Ia ma te tai fo I o le tala le lei. Manuia tele le mana vai o ngā luenga ma le ngā ngai fo faiva. I le nei a fiafi tu outou le pese masani le I atau o savea. Ia ngofo loa oe. Ia au nofo to tas. E alofa antua I mo oe. O talana e winga I o tātou tangata malato o ambionga pa a pele lei pele anga na whaia le lei asu. Those are the stories about our people today. Whether it was good or bad, I don't know. You figure that out yourself. I leave you with one of my original songs. One of the songs that was written by Auntie Vaitupu Leavasato Whaiono and performed by Le Ataua
severe. Love you all. You look after yourselves and take care. We'll see you back here tomorrow. Same time, same place. Men vi till i lätt nu så ifrån. O uno foto atasi ma fau ngai wa sau tuanasi le lo fai mo oe wa pei o se mai awele lai se iangi mai si o le o e tafia